Un felis mainta! Bon bini na otro edishon di Nos Mainta. Awe nos ta djaluna 27 di yanüari. Den nòmber di Smith and Dollars Coffee, nos ta brinda hunto ku bo i mi koleganan tambe kontento di wak bosnan atrobe despues di un tremendo fin di siman. Pa nos ta un plaser di ta akinan pa trese pa bo otro edishon di Nos Mainta. Xiomara? Un felis mainta na Bon bo dia Ivan, tambe un felis Andrew. mainta tambe na Andrew, un felis mainta na kada un di bosonan ku semper ta kompaña nos den kada transmishon. Asina kontento di ta awe un bes mas ku bosonan. Manera Ivan a menshoná, un bon siman na kada un di bosonan, hopi bendishon. Awe ta un otro dia nos trae di regalo, ban hasi bon uso di dje. Andrew, kon a bai ku e wikènt? Ah, wikènt a bai bon. Felis mainta koleganan, felis mainta na tur televidente, pabia na tur esnan kumpliendo aña awe 27 di yanüari. Mas ku klaru wikènt ta ta den gran forma, pasobra djasabra último nos a selebrá, konmemorá Dia di Betico. Pero na final di dia tambe tabata tin lokual ta trata futbòl. Kopa Betico a konkluí ku Dakota titulando kampion, sí, ku skor. Pabien, pabien. Ey, pero skor ne ta. E skor ta ta di di beisbòl. 6-0. Sorry, mi no ta hari pa malo, pero. Bo no ta hari pa malo. No, Un skor ku bo ta spera. Bo no ta spera den final. Nashonal no a bin den su mihó dia, ban pone asi. Can happen. Por pasa. E táctica no tabata bon e dia. Dus e ta ta un clasificacion cu bay. No, e ta ta e final di di Copa Betico. E ta un copa cu nan ta hunga den e inicio di december. Diferente teamnan di tur division ta clasifica, clasifica. Despues na comienzo den januari, e temporada regular cu ta di gewoon di AVB ta para na december. Ta yega e prome rond ta caba. Anto den januari e ora ta hunga e copa aki. Anto e ora ekiponan a hunga kontra otro, nan a klasifiká, semifinal nos a transmití siman pasá i despues nos a konkluí ku e final djasabra último, kaminda ku Dakota ta sa di titulá kampion ku un skor abultá, 6-0. Den futbòl e no ta algu ku ta pasa hopi, den final anto, pero el a pasa i sigur pabien ta bai na e ekipo di SV Dakota, e bario di Dakota, e. Abehanan di Dakota. Abeha, juist. Si, si, si. Abehanan di Dakota tata felis. Djasabra ultimo y nos tambe nos a celebra e dia di Betico. Nos a inicia en berdad cu e acto protocolar. Djabièrna bunita manifestacion cultural. Nan a bisa esey si tata hopi bunita. Tremendo hinca den otro con el a cana lihe. Cana lihe. Cana hopi lihe. Cortico pasobra coriente a generator a dal paga na cierto momento anto esey a Pone net un dies, diescinco minuut pa nan. Pero e manera ke ta hinká den otro meskos ku aña pasá, ta boom. Pabien, pabien, pabien. Bai bin, kanto, baile, kanto, baile. Mester flow. El a flow, el a flow hopi bon. E MC-nan tambe, Casper, e hoben Casper esun ke ta kanta. I un otro mucha muhé tambe tabata maestro di seremonia. Adiela. Anto el a bai hopi bon. E parti di Grupo Betico na final tambe ta ta algo. Hopi hende no, hopi hopi hende tambe. Pero nan a bai trempan, aba bisa hende nan bai trempan, nan a caba cu tur cushina nan tambe. Esey m'a ripara di berdad, pero esey semper ta pasa si no. Cu bo ta keda contento pa e esunnan cu ta bai pa nan bende nan Y esey semper ta e caso tambe no, pasobra manera nos a bisa e no ta facil na Aruba pa bo haya cuminda cu nan crioyo. Y cosnan dushi. Si, no ta facil, no ta facil. Enton e dia ey ta un dia cu tur hende ta probecha no. Sí, djasabra mainta tur hende bariga yen ainda. Y despues nan ta bay na e tur e e centro di barionan cu ta tin actividad pa bolbe, entonces refill warda cos pasobra bo no ta haya facil e cumindanan y nan ta dushi, berdad, nos cumindanan bo ta bisa crioyo ta hopi dushi. Y esey mi ta kere ta ta un dia tambe cu si si hopi hende no sa, pero hopi hotelnan ta recomenda e turistanan tambe pa bay e dia di celebracion, pasobra nan ke purba conan tipico di Aruba y e nanan riba Plaza Joviana ta ta e dia ideal pa nan por a purba conan tipico. Manifestacion cultural completamente yen. E plaza ta keda chikito ora tin actividadnan asina. E plaza ta grandi pero ta keda chikito. Anto na comienzo bo ta wak eigenlijk, y minister tambe mencione den e entrevista, Awor aki dilanti ta bashí, pasobra tur hende ta patras. Tur hende ta ta patras. Korekto. Ora e aktividat ta kuminsá i tur hende ta bòsha bin dilanti. Bòsha bin dilanti. Pero despues e ta e ta sigur pa esnan manera e rebendedornan ta bira hopi kontentu. Juist. Mas lihé kushina kaba, mihó pa nan tambe. Sí. I bo no ta bin ku porshon pa keda henter anochi tampoko ku Ya. kuminda. Bo no ke bai ku E ta kuminda un kas. gamble, no? E ta un gamble. Bisa, kon hopi mi ta bin traha pa mi bien. A apesar ku Mi ta sigur ku mi ta bende tur, pero. Hasta popcorn ta kaba mi ta kere riba. No, tur kos ta kaba, bo ta nada, nada no. Nada bo ta. Nada, nada, Hopi nada. bon, pabien, pabien, sigur, sigur. Sí, pabien ta bai na tur esnan ku tabata tin un stand pa bende kuminda, pero. Nos a celebra Dia di Betico. Bon, ayera nos tabata tin locual ta trata Tumba Infantil y Calypso Road March Infantil y Juvenil. Mester bisa si cu e Calypso Road March tabata riba dia djayera pa es motibo cu ultimo bes tabata tin awacero y despues nos ta drenta den e fin di siman di eleccion di Reina caminda cu nan no por a pone nan den e fin di siman ey. Desde ora nan a pone nan hunto ayera cu e competencia di tumba infantil y hubenil. E nombernan, mi ta bay pasa man pa telefon, pero e nombernan di esnan tumba infantil a bay pa Javion Besselink. Javion. Javion Besselink y tambe Melody Franken. Franken, Judy. Judy Rocco. Rocco. Y despues den Calypso, esey si, Calypso Road March, si mi tin cu bay tira un tiki bista pasobra ta cuatro, ta cuatro hoben. Mi ta wak Carl Roosberg Junior, Calypso King, infantil. Despues nos tin, nos wak Brayden Elizabeth, ku ta Road March King, infantil. Kaylee Peters, Calypso Queen, hubenil. I e ultimo e ora ta keda den nomber di Shadiva Williams, Road March Queen, hubenil. Pabia ta bai na tur cuatro hoben ku e titulo aki. Esaki nan ta bai ta esunnan ku aki pari aña ta esunnan ku ta bai trese cancionnan pa nos jump durante carnaval. Yes, nos tin hopi talento, bo sa. Semper ripará tambe ku tur e nobonan, rookienan tambe ku e aña aki a bai, por ehèmpel, pa bai partisipá den diferente di e kategorianan etsetera, nan ta bin, nan a bin duru. Dus nos tin hopi talento riba nos isla. Hopi artistanan grandi ku ta kuminsá asina for di chikito i mañana wanneer bo ta menshoná, nan lo ta artistanan hopi grandi eifono. I un futuro polítiko, pasobra mucho hòmber, Besselink, esnan ku ta tin pay per view, Den entrevista hunto cu Melvin Garcia, holo e guy ki a a papia hopi bon. Un hopi chikito asina, un hopi hopi yong. E ta e ta e ta un politico. El a el a hasta bisa manera Melvin a puntr'é unda e ta bai hiba e su su corona. E di awe ta bai cas. E ta bai celebra cu famia, amigo, tur hende, pero despues e no ta bai drumi cune. E ta bai hib'é den sala di su Wela ku su welo su kas pasobra einan tin ful un sala yená di premio. Anto einan e ta bai hiba su korona. Esei ta su Hall of Fame. Esei, si, si, di manera e ke men na mi wela ku mi welo su kas tin hopi trofeo, hopi korona, dus einan e ta bai drumi. Esei ta bèrdat, si. Awor ke bo ta papiando esei, esei ta bèrdat. Si? Na kas di mi wela tur e trofeonan, tur e medayanan di ful mi famianan ta wardá einan. Di tur. Ke men einan ta e Hall of Fame di famia? Si, di futbòl, di bailamentu i kantamentu sigur einan tele. Esei ta e sala ku nos tin ku bai graba anto. Di bèrdat tur te hopi ta papiando dje ainda na kas di mi wela. E kas ta hopi hopi bieu, mi ta kere ta kaba. Abo tambe tin medaya trofeo? Ami tini, pero mi no bo sa awor ku bo ta papia no, mi ey ki pasao mi tin mi medayanan brother. Anto mi no a hiba nan nunka pero awor ku bo a papia mi di bo tin rason. Awor si bo a hiba nan. Ta bai hiba nan, meimei di otronan. Sí, sí, sí. Javion, Javion ta bai hiba TJ. Hopi bunito, di berdad. Nice, nice, nice. Desde su conversacion ayer cu Melvin, si, si, si bo ta un persona cu, cu emocional, e guy ke pone bo yora ayer. Hopi great. Si, uh, Janiro tabata einan tambe sinta cune, anto bo ta keda asombra con un mucha homber por papia asina. E ke men estima su wela cu su welo hopi, nan ta su bida. Ki su fam ta atrobe? Besseling. Ah, ok. Zij ta, ta, hopi, ta? Yu, ta yu di... Chobolobo. Chobolobo, si. Chobolobo. Claro. Sabi Y pa Chobolobo ta bin cu ken mas? E generacion? Ese yu muhe tambe ta Claro. den musica. Full nan tur ta den musica. Chobolobo lanta den musica. E wela ta costo, si mi no ta ekiboká, nan wela tambe ta den e parti farándula hinká, right? Mi no sa. Sí, sí, full e famia ta den e parti artístiko. Nan ta hopi talentoso. Hopi great, hopi great. Awel, Pabien. nan ta, e ta, e ta stima su wela ku su welo masha hopi. Nan ta su bida. Esei el a bisa den Hopi entrevista. nice. Esei ta hopi great pa skucha di un hoben. I el a Porque gana, nan ta el a, hobennan ku nan tin ku usa pa ta lidernan den nos komunidat di otro hobennan. el a gana Calypso aña pasá, awor el a gana Tumba, siguiente aña e ta bai pa Road March. E ora e tin tur tres Hopi corona. great. I mi ta kere ke lo logr'é tambe. I nan ke meta canta mariachi hopi bon, pasobra su nomber ta Mariachi, algo asina. Hopi great. Su nomber di artista? Algo asina, si. Si, si, si. Mi Lord no, mi no, Mariachi, King Mariachi. mi no sa, mi no sa. E ta gusta, Si mi aparentemente e ta no ta gusta canta ekiboká, mariachi. ta di Savaneta nan ta. E ta di Ah, Savaneta, si. Savaneta nos tur sa kiko ta Segun mi nos tin ku puntra Rogelio. Si, e di Savaneta nan ta. Si, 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 si. Anto bo sa en Savaneta nos gusta mariachi. Aparentemente. Esei ta den nos, den nos liña. Locual boso ta toca y canta den nan. Di chikito, ama yega bai un festival di mariachi mas di ocho ora mi keda. Ma yega, ma yega di invita Jay, eh, Javion pa bin. Javion ta papia, si pe bin canta, pero e, e facioso ta, e ta cai den su ora di school. School, Vooral ora si. tin conan Of no si ora tin special. vakantie. Si, ora ba vakantie ta busca un chance pa e bin Pa e bin canta, canta. si Of tu dos, e y su ruman muher, so E tu dos ta djaluna, no, canta. e djaluna di school. Despues di carnaval di mucha tin un djaluna liber di school. Aha, pa nos tambe, no? Pa nos tambe? No, nos no. Nos tin djaluna despues di carnaval grandi. Mare, no? E tin si, ma e esun di mucha. Esun di mucha, esun prome. Ah, esun di mucha. Ivan, bo ke men ku bo tin papia pa nos haya dia liber? Ta Javion ta politico, no, no a nos. Yes. Ta Javion ta politico, no a nos. Mucho nos no lo logra. Pero e ta, e ta pabien un bia mas na tur e cuatro ganadornan di Calypso Great. Road March Infantil, Calypso Road March Juvenil y como tambe e dosnan den Tumba. Sigur e fin di siman aki ta Tumba Grandi di Aruba. E fin di siman aki? Si. Hopi bon mes. Por cierto, papiando di pabia, laga nos duna un papia na un artista grandi di Aruba tambe, Gion. Gion awe ta cumpli un aña di bida. Gion, masha masha pabien di parti nos tur aki na nos mainta. Jonathan Thiel. Ja. Jonathan Thiel. Jonathan Thiel. Esei ta su nomber no artístico, esei ta su nomber mes. Su nomber mes ta Gion. Gion, bisa mi a wak ke el a bisa ku el a bai Boneiru, nan a trat'é hopi bon, nan a traha un bolo tur kope, pero el a habri segun e den avion, biahando. Pero pabien di berdad un artista grandi di Aruba cu nos ta hopi orguyoso tambe di dje. 27 januari ta su birthday e ora. Y den kedando, ban ban pa un rato pa noticia internacional, prome cu nos pasa pa noticia mes di local. E weekend kita ta tin un locura entre Venezuela cu cu Merca. Ah, Colombia. Colombia cu Colombia cu Porque Merca. men cu e guera a cuminsa bek. Sí, pasobra Venezuela tambe ta tin, Venezuela tambe ta tin ehercicio militar. Pa posibel atake. Na Cuba tambe, por cierto, no? Un di su locuranan rato rato cu ta parece. Pero despues nan nos papia di Petro cu Donald Trump. Donald Trump, su gobierno a manda dos avion militar direccion pa Colombia cu migrantenan, esnan migrante ilegal. Pero Petro no a acepta nan na nan yegada na Colombia, dus manda esaki bek Merca. Donald Trump a rabia masha hopi mes. El a disidí di bai riba medionan sosial kritiká esaki pisá i tambe disidí di puta un tarifa haltu di biaha riba Colombia. Despues di esaki, entre ayera ku awe, tin un kambio total kaminda ku gobièrnu kolombiano ta aseptá tur kos. Asta kosnan ku no ta skibí nan ta aseptá awoki. Pero mi a klai papia ku mi kolega Alejandro Forero. di Noticia. Primera Plana, Primera Plana. e ta indica cu parce e a wordo nenga pa motibo cu a puta e esnan den e avion militar, entre otro, cu nan ta biahando den avion, na bui. Ja, Ante ja. esey parce cu e gobierno colombiano ta ta contra, pasobra nan no ta criminal, nan no a haci No, nada ta gewoon con ilegal, nan ta ta gewoon indocumentado. indocumentado. Entonces esey parce ta un dje motibonan, pero no tin, no tin niun imagen. Pero esey ta un dje motibonan pa cual e gobierno colombiano lo a nenga pa nan yega tera colombiano bek. Pero awor aki Colombia ta acepta tur cos, hasta loke no, locual no ta skirbi a wordo acepta caba. Pues awor aki lo mester mira kico ta sucede. Kico ta e siguiente desaroyo. Casualmente mi a wak awe meinta noticia. Esey ta den noticia internacional. Pero esey ta e prome start di Donald Trump. Donald Trump a cuminsa, Donald Trump a cuminsa riba pia. El a cuminsa atrobe cu e cuenta di The Wall cu tur e cona, el a cuminsa bek men. E tin echt un problema cu hende cu ta bin traha y biba na Merca. E tin echt, e no ta acepta zomaar facil esey. Merca tabata tin un regla cu na scol, hospital y lugarnan publico cu ta pa brinda apoyo, bo no ta bay pa detene cualkier persona. Dus ban bisa si na Aruba tin un concierto, si tin un regla cu inmigracion of guarda nos costa no por bay evento ey pasobra bo ta stroba e personanan di tog sali bay enjoy un rato. Tabata tin un regla, awor aki regla federal tambe kita esey, dus hasta scolnan lo drenta, hasta hospitalnan lo drenta pa pa mira. Pidi documentacion. Pidi documentacion. Di Esey ta muchanan. sucediendo hasta muchanan. Sí, di muchanan. Tur, e Y ta hopi, purmando, o sea, e ta hopi purmando hende hasta critica, cambia ley tambe. Hopi hende critica e parti ey, no? Pasobra nos ta comprende pa adulto, pero pa mucha ta, ta algo e nan atrobe bo ta kita, e ta contradeci su E mes. derecho di mucha di E ta, juist. Anto e nan bo ta, si e nan tambe ta parti di e tratado, bo no por haci esey zomaar. Den e Constitucion di Merca, e Fourteenth Amendment, Tin skirbí ku si un mucha nase riba tera merikano, e ta merikano. E ta merikano. Awor aki Donald Trump kier kambia esei tambe. Wow. Pero esei si e ta hayando hopi tegenwerking e momentonan aki. Dus e ta un presidensia ku a kuminsá shete dia pasá, un siman pasá. I ya tin problema kaba. E ta trese show. Ja. E ta show. Pero Ok. e show ei ta sali a kosto di pobronan ta bisa inosente, esei no ta husto tampoko. Sí, pasobra no ta tur hende ta kriminal. No. No ta manera di trata hende. Pero bueno. Awo si nos ta kla? Si ta bo ta join nos, desea bo un felis mainta. Bon bini den e show. Nos te pasa di biaha pa nos mainta informativo. Nos ta inicia di bia asina cu nos prome informe. Diederik Kemmerling a worde reeligi como presidente di Camara di Comercio. Segun Kemmerling a comenta di ta sinti ta su mes hopi contento pa worde reeligi un bia mas como presidente di KVK y cu den un aña no por haci suficiente. Pero awo cu el a worde eligi un biaha mas e lo eleva e proyectonan existente. Ademas, el a elabora mas riba kico tur el a traha den e ultimo aña y futuro proyectonan como presidente di KVK. Very excited and I got re-elected to be one more year president of the Aruba Chamber of Commerce. Last year I had the same thing. So last year I was the president as well of the Aruba Chamber of Commerce. But I noticed that 1 year is not enough. You cannot do enough in 1 year. Last year when I started, I started with a strategic plan. I came up with the team Connect, because it's very important for the Chamber of Commerce to connect with the business community, listen to their challenges, and on the other hand, connect with the government. So we scheduled regularly meetings with the government, Minister of Economic Affairs, the MINPRES, to basically discuss these business challenges and brainstorm about opportunities how to tackle them. We had a very busy year where we accomplished as well a lot of things. So we made some very small steps in the labor shortage that we currently have in the island. We went as well twice abroad. So I joined a whole delegation to go to Holland for the Aruba Investment Summit to attract Dutch investors to invest on the island. But as well, I joined the delegation to go to Suriname and to see if there's more trading possible between Suriname and Aruba. And we did many other things, like the building got painted, we improved a lot of things internally, we're upgrading the courses, and for the coming year I already created as well a strategic plan, and the theme for this year will be Elevate. So it's now time to elevate and go to the next step. Correct, so now I know what the role entails, so we will continue with the things that we were doing, but we will elevate the existing things. So for example, to add to it, we will start organizing small focus group with different branches, and as well invite them to come to the chamber and listen to them and listen to their challenges. Another thing that we will launch is a platform, and it's called Voice with the Board, where the community can voice with the board of the Chamber of Commerce. And on the other hand, with the new government soon in place, we will reconnect, and we will start as well addressing all these challenges again. Recientemente a tuma lugar e lansamento di e buki Los Diez Encantos. Kenna ta actualmente studiando literatura di ingles na Hogeschool van Arnhem en Nijmegen, Hulanda. Autor Kenna Hernandez a comenta di ta hopi contento pa e lansamento di su prome buki. Como tambe, a informa cu e bukinan a yega nos isla y personanan cu ta interesa por tuma contacto cu ne. Kenna Hernandez ta elabora mas. Evento di buki a bay bon. Mi ta hopi contento di con e atardi a bay, den compania di amigonan cercano, profesornan di universidad y amistadnan cu m'a bin ta crea na Hulanda. E tabata algo chikito y intimo, caminda tur cos a cana super bon, entonces mi ta hopi contento y agradecido cu tur esnan cu tabata presente pa sostene e gran logro aki y celebra hunto cu mi. Aktualmente tin vários buki ku a yega Aruba pasobra mi a haya petishon di persona ku kier a kumpra, pero apart di esei, si tin mas hende interesá pa kumpra un buki, por kontaktá mi persona i e buki lo ser entregá na nan. Awor aki mi ta djis kontento, enfoká riba mi studionan, preparando pa e siguiente proyektonan ku lo bin i sigur motivá otronan tambe. Continuando cu mucho mas informe, den e ultimo dianan den media social a wordo saca un comunicado caminda ta indica cu smac ta cobra pa permiso pa eventonan di carnaval. Den oran di mainta djabièrnè tuma lugar un reunion entre minister demisionario di Hustisia i Asunto Sosial Rocco Chong i presidente di smac Darren van Ommeren pa asina aklariá e situashon aki, komo tambe riba e supuesto òrdu ku minister di Hustisia a duna na KPA pa investigá e dicho kobramentu di permisonan aki. Riba e tópiko ei mes nos a nos a reuní awe ku e bestuur di smac, señor van Ommeren. Mi ta wak bèk riba un reunion hopi bon, hopi positivo. E lokual a sali den notisia no ta kuadra ful. Bèrdat si ta ku mi persona a manda un mail pa alto mando di kuerpo polisial den e kaso aki pasobra ta tin hopi keho a yega serka nos di di personanan, di fundashonnan, di skolnan ku kuerpo polisial ta bezig ta nenga un vergunning pa nan organisá un aktividat dor ku e no tin un stèmpel di smak. Awor mi por komprondé e parti organisatorisch, e parti logístiko di kon mester tin e stèmpel, pero mi a bisa kuerpo polisial den e kaso aki ku lei ta stipulá ki ora un persona por haña un vergunning si òf no. I un kaminda den lei ta poni ku nan mester di un stèmpel di smak den e kaso aki. Pues esei no ta un motibu válido pa bo nenga e vergunning. Cuerpo Policial a comprende. Esey tabata e indole di e mail cu ami a manda. Yun rato so mi a puntra pa investiga smaak. Esey no ta e caso, esey no ta des justitie. Como Minister di Husticia nunca mi no ta pidi un departamento tampoco pa haci un investigacion, esey ta na e departamentonan mes. Dus esey tabata e reunion di awe. Mi mester bisa mi a haya un splicacion amplio tambe di kon karnaval ta wòrdu organisá, kuantu trabou esaki ta nifiká tambe di parti di e boluntarionan di smak i e apresio ta grandi pa tur e invershon ku nan ta hasi nan tempu liber ku nan ta usa pa por ofresé pueblo un karnaval. Kuerpo Polisial semper ta garantisá seguridat i lo sigui garantisá esaki tambe i kaminda nan por yuda tambe dor di reuní ku stakeholders pa wak pa e aktividatnan bai mas bai mas smooth posibel. Kuerpo Polisial semper lo hasi esei i mi a komprondé tambe ku nan ta partisipá tambe na tur e reunionnan ku tin ku smak ta yama, dus nan ta duna nan aporte sigur ku si. Na mes momento presidente di smak tambe ta elaborá riba e reunion ku a tuma lugar komo tambe riba e situashon di parada eskolar, mirando ku tin hopi krítika riba e tópiko aki. Na, pa loke ta mas notisia souiso ta un mal informashon, mirando ku Den e caso di Mas Noticia e forma con el a butele ta completamente mal informa e pueblo mirando cu den e caso di e statuto di smaak tin tur requisito, tur un articulo, eigenlijk articulo numero cuater cu ta na bo indicacion di kico bo por cobra, kico bo no por, dus kico bo por haci, con pa recauda fondo etcetera, buscando sponsor, bijdragenan cu bo por pidi, donacionnan cu bo ta pidi, tur esaki ta loke Nos ta nos ta para p'e. Tur esaki ta loke nos ta nos ta para p'e i ta loke nos ta hasi tambe. No, wak, bo ta haña un MB. E MB ta na bo ku bo ta bo ta koordiná i organisá tur aktividatnan di karnaval. Pa loke ta bo pregunta over di kobra, for di momento ku bo pidi pa kada aktiviteit bo pidi un vergunning. Den e vergunning ta buta ku mi mag di tin zonido, mi mag di kobra pa entrada, mi mag di bende kuminda, mi mag di bende alkohòl, mi mag di bende etsetera, tur loke mi ta pidi p'e. Ke men di, Eigenlijk si, mi tin un vergunning ku mi por kobra pa tur e aktividatnan aki i den e kaso aki segun nos statut ta ku nos por pidi donashonnan i kobra tambe pa tur loke ta sosodé den e agenda eigenlijk di smaak. Como stichting. Como stichting. Dus cuenta cu e ta ilegal cu nos ta cobra, no ta ilegal, fin e momento cu bo acerca smaak y bo kier ta riba e schedule di smaak mirando cu por ta tin un otro actividad riba e dia ey, den e caso aki smaak ta pidi bo aporte y e abo ta aporta, ke men no ta un cos cu nos ta troce bo man pa bo paga, ban pone asina. Skol, skolnan nos ta pa basta aña, esei tambe nos a touch e tema ei ku minister, pa basta aña no tabata organisá parada eskolar a base di un petishon den e kaso aki di KPA eigenlijk tres aña pasá pa koordiná mirando ku tin diferente paradanan ta lanta mane na mi forma di bisa mane paddelstoel rònt pa por a koordiná esaki den dos parada eskolar. Cual esey nos a bin ta haci y dado momento una bes cu smaak ta guia e parada da esey tin su gastonan cual smaak a yega na cu e scolnan cu bo ta paga un bijdrage si mi no ta hera di shen of ta shen cincuenta florin anto si acaso e resto di esaki ta wordo buta di smaak su banda. Ke men di si mi naba un voorbeeld aña pasa ta tin seis scol a bay si nos a cobra nan shen florin mes pa participa den e parada tabata seis shen florin. Nos tabatin un gasto mas o menos di 2675, e resto smaak a paga. Y televidente, prome cu nos conclui cu Mainta Informativo, nos ta pasa pa loke ta trata e situacion di tempo pa awe djaluna. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon 290 20 20 pa un cita. Despues di salida di sol awe mainta pa seis minuut pasa di shete, pa awe djaluna 27 di januari, esaki ta e situacion general di nos tempo. E sensacion di calor awe durante oranan di mainta ta di 32 grado. Biento lo ta for di direccion pariba cu forsa di 36 kilometer pa ora. E area di presion atmosferico ta halto riba Lama Atlantico ta sigui domina nos tempo den Caribe, suficiente pa nos tin un condicion climatico stabil cu un aire humedo cu ta varia entre 70 pa 74% durante 24 ora. Esaki ta yuda nos awe djaluna pa nos tin un tempo cu bastante sol. E probabilidad pa yubida awe djaluna ta di 4%. Esaki ta nifica cu teoreticamente lo no tin yobida durante curso di e dia di awe. Solo ta baha awe tardi seis ora y 39 den direccion west-zuidwest. Awe nochi ta mustra cu nos tin un anochi cla cu poco nubia, un bon momento pa nos purba mira diferente planeta memey di estreanan. Biento ta for di direkshon pariba ku un forsa di biento di 32 kilometer pa ora. Probabilidat pa yobida awenochi ta di 7% ku ta un margen hopi abou pa spera yobida. Informashon general pa e djamars aki 28 di yanüari. Lo ta un otro dia similar ku e tempu di awe djaluna. Mainta ta habri ku solo i lo keda asina te ora e baha. Biento ta for di direkshon pariba ku ta varia ku un averahe di 32 kilometer pa ora. Na e momento aki no tin pronóstiko pa yobida durante oranan di anochi. Pa mas informashon di nos tempo bo por subi riba e página di Meteo riba Facebook kaminda nan ta aktualisá e informashon di tempo dos biaha pa dia. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil awo oh oh cu Aruba Health App. Afspraak digital via app cu mi dokter di cas. Eh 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 download e app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via e app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App. Un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui cu e tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando. Cultura p'e futuro, Seitar conservando. Isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Suffer the Lord, awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo, pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, pruminga a haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Danki pa ta hunto cu nos den otro transmision awe, un siman completamente nobo. Nos yama bo un feliz mainta un bes mas. Y corda cu tur nos edicionnan, si bo kier wak nan back, nos ta riba YouTube, bo ta type Telearuba, bo dje bo ta haya tur nos maintanan, bo por disfruta di nan manera cu bo kier y ora cu abo tambe kier. Hunto cu nos, nos tin un escritor caminda cu awe nos tin e honor y placer di conversa cune, ya cu su buki ta bay worde lansa y presenta oficialmente dia 30 awo. Caminda cu nos ta e primicia awe di conversa un poco di su publicacion, caminda cu nos ta papia di aviacion. E historia di aviacion aña pasa a celebra esaki en grande na Aruba, pero tambe e tin su parti bunita di dje, parti historico, tur e aeropuertonan unda ta tin na Aruba, kisas hopi hende no sa esey of no ta corda eseynan. Wel, den e buki kinan awe cu nos ta presenta di meneer Mauricio Boekhoudt, Bo ta bai haya tur informacion akinan, pero dia 30 awo e ta lansando esaki oficialmente y despues e ta conta nos unda tur abo por tin e coleccion akinanan. Mauricio, danki pa compaña mi awe, feliz mainta y pabien di awo ki caba pa bo publicacion. Danki. Bunita. Danki pa e invitacion. Conta mi un poco di e buki akinan, cuanto el a tuma Mauricio pa hink'e den otro? Wel, e buki aki a tuma mi basta aña. Laga mi bisa ku for di tempu ku mi a kumsa traha na aeropuerto, mi a kumsa, laga nos bisa a base di hobby, mi a kumsa buska informashon. Pasobra semper e kos ei a molestia mi ku no tin muchu skibí tokante di aviashon na Aruba. I e ora ei mi a kumsa hasi e investigashon i mi a poko a poko mi a kumsa akumulá e informashonnan i mi a yega na un sierto momento mi a disidí bo sa kiko lo ta bon pa mi pone riba papel tur e informashon aki traha un buki i esei nos bisa na 2013 eigenlijk el a haya un struktura mas fiho anto e resultá den e buki aki. El a dura basta aña promé ku por a kompletá esaki. No solamente e parti investigativo ta tuma hopi tempo, meneer Mauricio, pero pa hink'é den otro, pa despues bai present'ele, nos ta wak tambe hopi potretnan, bo ta bisa esakinan ta relikianan tabata e potretnan aki, bo ta haya algun di nan kisas via di e coleccion dot away ku ta di archivo, pero otronan ta potretnan ku bo mester haya permiso pa usa nan. Korekto, korekto. Por sierto, mi ta tin kontakto ku diferente hende. Tin biaha hasta na Hulanda, mester a pidi permiso na, nos bisa e doño di e potretnan aki. Pero loke mi tin ku bisa ta si ku di tur e hendenan ku mi a pidi, mi a haya permiso. Dus niun hende no a bisa mi no den e kaso aki. Dus p'esei tambe mi a keda hopi kontento ku esei. Mi a haya informashon tambe, por ehèmpel, di un kabayero di Hulanda ku yama Michael de Meij. Ku a skibi un buki riba e avion ei ku ta pará riba e portada. Bunita, por sierto. Anto mi a pidiel si mi por haya un kopia di su buki, mi a haya i si mi por a hasi uso di su material tambe. Toevallig mi yu tabata na Hulanda e tempu ei, anto e tabata tin un presentashon, e eskritor ei, anto mi yu a bai saka dje i hasta a dediká un kleine versje na mi persona. Dus e ta na mi tòg satisfakshon ku bo ta haya e ayuda ei. Di bèrdat bai hopi koperashon di tur banda pa hinka e historia di aviashon na Aruba. I esaki ta algu hopi bunita, pasobra kisas hende no ta kòrda e inisio di esaki, ma un potrèt den ora bo ta wak e pista di aterisahe. Esei ta Nos ta papiando di airport ku nos tur konosé kinan, pasobra ta tin otro airportnan tambe ku kisas hende no ta kòrda, promé ku e airport aki a hasi su inaugurashon. I bo ta wak e potretnan aki bo ta bisa esaki ta Aruba, bo ta wak kasi no ta tini hopi, bo ta bisa kasnan rònt, bo ta wak un otro Aruba. Por cierto, e prome avionnan cu a bin Aruba, nos papia di aña 30, prome cu esey mes, tur a usa e tereno na Curaca Bay, dus cu ta keda awor aki ta keda pariba di kazerne, den e banda di strand ey. Esey tabata e sitio original unda avionnan tabata baha. E prome buelo di KLM tambe cu a bin Aruba e tempo ey na dia 24 di december na aña 34 a baha eynan. Hopi hende no sa esey, nan tur a kere cu el a baha na Baca Morto. Baca Morto e sitio unda cu e aeropuerto a worde traha despues. Pero esey tabata e sitio. Eynan nan bo ta tin avionnan di e Caballero Schijns cu a bin Aruba. Bo tin e avionnan di Manuel Viana cu ta opera eynan. Y na un cierto momento mi ta kere gobierno a sinti necesidad pa traha un pista mas mihor, anto nan a bay traha esun na Baca Morto. Y despues di esey? Bon, Baca Morto eigenlijk a wordo expande poco poco. E Segunda Guera Mundial eigenlijk a hunga un rol hopi, hopi, hopi impactante riba nos aeropuerto. Pasobra avionnan mas pisa tabata bini, e bomberonan. Anto, of e bommenwerper mi tin ku bisa. Anto e e pista mester a wòrdu ekspandé rápidamente pa karga mas peso i bira mas largu. Anto e ora poko a poko esei a wòrdu hasi di biaha tambe dor di gobièrnu, gobièrnu di tempu ei, gobièrnu sentral òf gobièrnu di nan ta yama e gobièrnu kolonial. Anto despues a bini tambe Ku e refineries-nan tur ta operá e tempu ei kaba. Dus na aña 28 nan ta bo tin zowel Eagle, bo tin zowel Lago. I dus komersio tambe a kuminsá move hopi. I Aruba na sierto momento a kuminsá krese basta lihé, ami tin ku bisa hopi rápido den su transporte di zowel karga i tambe pasahero. Hopi pasahero, spesialmente esnan ku ta bin traha den e refineries-nan ei. Lago bastanto e hende ku ta bai Maracaibo òf ku ta bin bèk for Maracaibo. Dus bo ta tin un moveshon basta signifikante i Aruba dor di su posishon geográfiko tabata den sènter eigenlijk di Karibe, anto tur e buelonan ku ta bin di KLM for di Kòrsou tur tin ku pasa via Aruba. Dus Aruba krese hopi rápido i despues tambe bo ta haya ku Na cierto momento gobierno dicidi ya nos tin bai traha un edificio nobo, prome edificio bin bani pa Zuid, despues di dos edificio tambe bin bani pa Zuid, dus bo ta wak cu e aviacion a hunga un rol hopi importante y ke ta bai ta hunga un rol hopi importante pa Aruba. Claro, y vooral cu nos ta biba por ehempel den industria turistico, e ta tan necesario pa expansion y pa bin mas, debe ser traha un pista mas grandi pa e cantidad di vuelonan cu ta ta yega e tempo e caba pa dia. Correcto. Korekto. No, el a move hopi rápido, hopi rápido. Tin anekdotanan ku nos nos por konta aki den di e airportnan? Kon nan ku a pasa? Anekdota, wèl tin hopi. No, wak, ami ta bisa ku den kaso di aeropuerto manera ta aktualmente, un di e personanan ku mi ta tin hopi Aprecio p'el. Bo ta tin varios persona no cu den e trayecto di di historia tambe bo ta wak nan tambe. Manera un señor Manuel Viana cu mi tin gran aprecio p'e cu con el a bringa consistentemente pa bai dilanti. Bo ta tin e gezaghebber di tempo ey cu ta Frits Jan Frederik Kwast y tambe Wagenmaker e señor Isaac Wagenmaker. Tur ta hende cu a bringa pa aviacion bini Aruba. Pero Den mi tempo bo tin manera señor Daniel Leo cu tabata tremendo den su den su afan pa bay dilanti. Otro persona manera Juancho Eroskin, tremendo. Hunto cu e gezaghebber di e tempo ey Oscar Henriquez cu na cierto momento hasta nan haya critica pasobra nan a cuminsa cu un hotel grandi na Palm Beach. Y Den mi tempo mes, por ehempel, e un persona ku mi hopi aprecio p'e ta señor Michael Nicolas, ku ta un di e mihó direktornan mi ta bisa di aeropuerto. I bo ta siña hopi di e hendenan ei den nan afan, den nan vishon kiko nan ke logra. Un persona ku a hasi hopi impakto riba mi tabata señor Betico Croes. Mi ta konosé tempu di skol, mi a haya lès pa dje. Pero e tempu ku mi ta trahando na aeropuerto komo direktor operashonal, mi ta tin hopi kontakto kuné. Anto bo ta wak ku semper e ta keda un persona simpel, e no ta un hende ku ta pretendé ku e ta mas ku otro hende. E ta trata tur hende meskos. Pero bo ta wak su su manera di wak dilanti, manera di bo ta bisa e ke logra algo. Tin vision, no? E vision, e kos e ta e ta yena bo ku e kon bisa ku e satisfakshon ku bo tambe ke hasi algo den e sentido ei. Dus hopi hendenan ku a forma ku ta yuda nos komunidat, nos komunidat di aviashon a duna e ehèmpel i e motivashon pa bai dilanti. Sigur. Tin anekdota, wèl mi no sa si tin algu spesífiko awor aki nan. Pero e ta e ta hopi e ta hopi great ku Bahin ke esaki hopi tempu den otro, pasobra ta hopi tempu e ta tuma tambe. Korekto. I pa publiká esaki tampoko no ta fásil, pasobra e parti finansiero tambe ta hunga un ròl. Korekto, korekto. No, mi haña bon ayudo sí, mi haña ayudo di mi sponsor ku ta Unoca, pa kuminsá. Tambe di Setar, Setar ta e promé ku eigenlijk a duna mi e sosten, p'esei mi ta apresiá esei masha hopi mes. I naturalmente aeropuerto nan tambe duna mi. I sin kita afó lokual ku awor aki nan ta pasando ku Biblioteka Nashonal, señora Astrid Breite ku su team ta all out riba e buki aki. Dus mi ta kontento pa esei tambe. Esei ta tuma lugá dia 30, no? E lansamento ofishal. Ya. E idea di e buki aki tabata ku na kuminsamentu pa bin un storia. Ya, bo ta traha un storia Kiko pasa den e periodo ei, di unda aviacion, con aviacion a cuminsa na Aruba. Pero a lo largo bo ta sinti, a lo largo mi a cambia mi enfoke, mi ta bisa no, awoki nos ta papiando di historia di personanan cu a hunga un rol importante den e tempo ei. Dus bo ta cambia bo enfoke en bes di bay riba acontecimiento, persona, logro y eror, bo ta bay mas bien riba kiko e hendenan a nifica pa e identidad di nos como pais pa bay dilanti. Anto e ora ey bo ta bo a cambia e enfoke ey, dus pesey tambe e buki aki e ta bira un sorto di homenahe na e personanan cu a traha den aviacion, cu ta trahando den aviacion, cu hopi biaha ta tras di cortina, hopi biaha hende no ta realisa cu Nos tin profesionalnan hopi educa den e ramo di aviacion cu ta hiba e aviacion dilanti pa Aruba. Sigur y ta un ta bisa atrobe ta algo hopi grandi pa Aruba. Correcto. Cu a dal stapnan enorme den aviacion cu awe nos ta bisa nos tin un airport cu pa dia ta miles y miles di bishitantenan ta pasa dor y djo y nos mes cu ta biaha hopi bes bay tur caminda rond mundo y nos aeropuerto ta Tin un situacion, dus bo pone lo locual cu ta trata e posicion den Caribe Central y esey ta haci nos, mi ta bisa, mas facil pa conecta cu mundo completo. Por exempel, e aeropuerto di Aruba a wordo usa como modelo pa e resto di Caribe. Y nan trobe mi tin cu menciona señor Nicolas su nomber, pasobra e tabata, nos tabata, wak, den den aviacion semper bo tin cu zorg pa bo ta Hasi lokual ku bo ta hasiendo ta e mihor ku bo por hasi. Bo no mester bai streef pa ta esun di mas grandi pasobra esei bo no ta bira nunka, pero bo ta streef si pa bo logra òf hasi lo mihor ku bo por. Anto esei nos ta hopi bon den djere na Aruba, den den aeropuerto, ku nos ta demostrá na mundo eksterior ku asina ku nan mes ta usando Aruba komo ehèmpel. Na vários okashon nos ta hayando hende ku ta bin di afó pa bin na serka nos pa bin wak kon nos ta handle sierto aspektonan di aviashon. Esei ta importante. Promé ku nos finalisá e parti aki na Meneer Mauricio, públiko por bini i apresiá e lansamentu di bo buki dia 30 awo. Korekto, si. Esaki ta ki ora i na unda? E ta dia 30 di januari, dus djaweps awo, aki dos dia, ah no, djaweps, awe ta djaluna. Dus e ta tuma lugar seis ora di tardi, di seis ora pa ocho ora di anochi. Dus, Na biblioteka? Na biblioteka, si. I nan tambe tin chèns di haya E bukinan aki pa di biaha tur esnan ku ta kolekshonista i tin historia kinan, nan por hayele tambe di ei? Korekto, tin oportunidat pa kumpra e buki ei na e momento ei, si. I despues lo anunsiá una tur tambe e lo ta disponibel, korekto? Si, si. Mi ta kere mas den kurso di otro siman, pasobra mi tin un Facebook site i tambe un email site ku mi ta kuminsá informá esnan ku ta interesá unda nan por haye kumpra. Unda e. Of mihor dicho, kiko nos tin ku type pa haya e Facebook di meneer Mauricio? Abi? Unda nos tin, kiko nos tin ku skibi pa Ah, haya si, e ta Facebook? yama Idor and Others, manera e titulo di e buki. Idor and Others, anto e ora einan tambe por komuniká ku meneer Korekto. Mauricio pa haya e buki. Of Korekto. pa bisa e, ami, Korekto. ami ke kumpra dos, tres, Si. pa reserva e di biaha. Ya. Ya kaba mi haya e petishon pa hende ku ta tin yu na Merka ku ke kumpra buki, dus e ta andando kaba. Pero mi ke wanta rato ku e lansamento ofisial pasobra mi ke entreg'el e prome na gobernador interino anto pa ofisialmente e buki ta den merkado. Meneer Mauricio hopi danki pa kompaña mi awe mainta pa Danki nos ta na bo. honor i plaser i danki ku nos ta tin e primisia tambe pa Danki. menshoná ku e buki aki dia 30 ofisialmente ta wòrdu presentá. Hopi hopi danki, éksito. Nos hopi contento di tin un tremendo buki cu hopi historia den djele y atrobe pa mustra cu parti di aviacion ta un parti esencial importante te awe den nos comunidad. Vooral e parti economico pa Aruba ta hopi importante. Danki meneer Mauricio. Danki. Pa ora aki nos a pasa pa nos colega Rosetna den Fitness y aki rato nos ta cu mucho mas di nos invitadonan. Welcome un bia mas den e seccion di Nos Fitness. Ami ta Coach Rosetna akinan na Heartleaf Fitness Coaching situa na Dakota Shopping Paradise. Awe nos ta bay haci un workout hunto cu mi dumbbells, yes? Bo por usa, ami ta recomenda ta un y mei, dos kilo si bo tin esaki na cas. Si no, bo por coge bo botri awa, un bleki bonchi, semper tin un opcion. Of bo ta haci sin peso, tambe por. Ok, ki nos ta bai hasi ta? Nos ta bai hasi biceps, dus bo ta bai pone bo man net banda di bo kurpa, right here, focus, yes, pechu ariba, abs tight. I nos ta ban ke brasa, ban p'e, uno, dos, tres, kuatro, sinku, seis, shete, ocho. Awor bo ta bin kuné meimei i nos ta habri. Bai kuné ariba. Tres, kuatro, kuatro mas. Kuatro, tres, dos i uno. Very good. Kiko nos ta bai hasi awor? Bo ta bai kombiná nan dos. Nos ta hasi kuater di kada. Ok, are you ready? Yes? Five, six, seven and go. Ban, kuatro, tres, dos, Uno, awor na banda. Cuatro, very good. Tres, dos y uno. Nos a combiné. Wak, el a bay bon. Y nos ta bay add on uno mas. Y kiko ta bay bira? Bo ta bay pusha bo man ariba. Uno, dos, tres, cuatro. Cuatro mas. Tres, dos y un. Got it? Awor nos ta bay pone tur cos hunto. Nos ta cuminsa cu e bicep. Cada cos nos ta haci cuater bia. Ban p'e. Cuatro, tres, dos y uno. Na banda, cuatro, tres, dos y uno. Awor ariba. Uno, dos, pusha ariba, cora bon pecho ariba, abs tight. Na mi wak un mas y nos ta wante ariba and slowly down. Asina. Very good! Super! Awe nos a usa nos peso. Cora bon, bo tin opcion semper. Si bo no ke usa peso, djis usa bo mannan mes, no problem. Esaki ta hopi bon pa sirkulashon, foral si bo ta sinta hopi durante dia. Kere mi algun de movesnan aki na kas, abo ku ta sinta na kas òf na trabou, e ta yuda. Ku peso òf sin peso. Yes, masha danki pa sintonisa nos awe i nos ta topa bèk next time. With your eligible Mastercard debit, you can enjoy 6% cashback at supermarkets and 100% cashback on your third paid month of your Spotify monthly subscription. Valid with consumer debit. Enjoying life regardless of the day of the month? Priceless. Den nomber di Sater NV, Ban Serio, Triple A, Elite, Chill y Stichting Musica ta presenta Djasabra ocho di februari Aruba, Kaiso en Soca Monarch binti 25. 30 cantica, 14 banda, Soca Trip e cocktail drink di Carnaval 71. Ticket ta available riba pay.away y tambe na porta. Tambe nos tin e pakete di pay per view pa bo no perde e ambiente y chill na cas cu bo friends and family. Djasabra, ocho di februari, Stichting Musica ta presenta e festival di mas grandi di Aruba su Carnaval, Aruba Kaiso en Soca Monarch 2025 den Aruba Carnival Village. May the best one win! Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y nos ta back pa nos continua cu e programa. Nos siguiente invitado pa mainta, atrobe nos tin nos amiganan e aki di APB, cu e ta bay tin atrobe un tremendo anochi Caminda nan ta bay invita tur hende pa bin sera conoci, especialmente alumnonan tambe ta keda cordialmente invita pa cu esaki. Nos a sera conoci awe meinta cu Lisenka Kransen, kende ta e projectleider di APB, anto bi tin Melanie Yanga cu ta docente, Wanga, perdon, Melanie Wanga cu ta docente di economia na APB. Bon dia ladies. Bon dia Ivancha, masha danki pa e invitation. Bon Nos siman ta na ei pa bosonan. promové, bon siman. Nos ta ei pa promové en bèrdat nos open avond. E ta tuma lugá djaweps awo, seis or pa nuebe or. Anto nos ta ei awe mainta pa papia un tiki di nos skol i nos opleidingnan. Fantástiko. Siman pasá nos a kombersá ku e e kabesante di skol, duna nos hopi informashon, pero semper ta importante pa hasi esaki pa nos keda promové e e anochi aki ku ta un anochi asina importante. Ya ku bo ta bo ta e persona ku ta trèk E tur e proyectonan di school tanto na San Nicolas y tambe e na playa, no? Correcto. Na Hato, laga nos pone nor. Kico ta motiva bosnan pa haci tipo di proyectonan aki? Mi tin cu cuminsa na bisa cu ora cu a haya e proyecto pa onderwijsvernieuwing, dus el a pone school den un spot un tiki facioso, so nos no tabata sa con pa cuminsa, con pa sigui, pero cu ayudo di Hulanda, Boneiro, nos a make it happen. I e motivashon mas grandi ta e muchanan. Nos ke duna e muchanan mihó ku nos por i i meskos ku tur hende Ivancho. Ora bo baha bo yu na skol bo ke p'e haya krèm de la krèm, anto esei nos ta purba hasi. Komo projectleider mi ta haya mi gruponan pa traha kuné. Nos ta haya un opleiding, nan ta bisa mi juffrouw Kransen e opleiding aki tin ku bai habri. Ban sondia ku Hulanda, ban wak uitgeverij, pasobra nos lèsnan ta bai online. E ta kombiná ku praktijk sí. Anto e ta hopi stressful, pero na final nos ta entrega un programa cu e mucha por pasa door di dje den dos aña. E Hulandes ta keda un barriere, esey ta semper tur camina na onderwijs den Aruba, pero nos ta yuda e muchanan. Mi a comprende di directeur bia pasa cu awo haciendo uso di e online, e servicio online ta haciendo un stapnan hopi mas grandi, hopi mas sigur pa e alumnonan. Sí, e e online no ta pasa zomaar, no? Ja. Nos ta papiando di leveranciers cu uitgeverijs. Kiko esey ke men? Por ehempel, si mi tin, mi tin juffrouw Wanga, ahí ta duna les den ABS. ABS ta para pa. Assistant Business Services. Anto nos ta trahando por ehempel ku uitgeversgroep. Anto kiko uitgeversgroep ta hasi? Nos ta haya e produkto online, bo ta bai riba dje, mucha tin su laptop, drenta den klas, nos ta hasi parti teoria online, anto e praktijk ta kombiná kuné. Anto den nos lokal nos tin e ku e ta make it happen tambe. Dus loke ku mi a siña online, oke ban praktik'é awo. Ora ku e mucha bai stage, tambe e tin ku hasi e mesun handeling. Manera meneer Matilda bisa siman pasá, nos ta papia di werkprocessen. E ABS tin tanto werkproces, pero ban bisa werkproces in ta kon pa mi atendé ku e kliente ora e yega na bali, anto e mucha mester sa su handeling. Esei nos ta yud'é kuné. Anto ora e bai stage e tin ku hasi e handeling bon, Anto e ta haya su vinkje, e ta voldoende. Hopi bon. Laga nos kombersá un ratu ku Melanie tambe. Melanie ta dosente di ekonomia, kual ta un tema hopi interesante, laga nos pone asina aki. Kon kon nos tin ku interpretá esaki pa muchanan di EPB? Ok, dan sektor ekonomia a kambia hopi, meskos ku e sistema nobo di abo-onderwijs, nos nos Full escola cambia. Awor aki nos ta mas e asistent na un lugar, por ehempel cu ora cu bo drenta na un edificio, cualkier edificio ke por ta, cualkier negoshi ke por ta, e studiante ta esun cu ta vang op e hende. E ta haci afsprakennan, nos ta siña muchanan manda mail, traha riba computer sowieso, pasobra tur cos awendia ta online, dus nan ta muchanan cu ta set up meeting rooms, e agendapuntennan tambe nan ta nos ta siñando nan con pa hinca esey den otro, dus el a cambia un tiki di loke tabata antes. Loke si nos a keda cune ainda den economia ta e parti di comercio, cu ta ora cu nan bay nan por traha den tiendanan, Kon nan ta atende ku kliente, kiko ta e rekisitonan ku nan tin ku hasi. Dus nos ta ègt ainda siña nan kon pa dobla paña, kon pa traha ku e kasa systeem, kon bo ta aserká un kliente. Dus tur e rekisitonan ei nos ta siña nan tambe. Dus nos a keda ku e parti komersio ku ta e sistema di antes, mi por bisa, esun ku tabata den skol chikito den skol grandi, pero awor aki nos ta ku e Assistant Business Services ku ta un tiki mas e asistent di e e persona den e funshon. Awor, mayornan, interesadonan, alumnonan tur ta wèlkòm pa boso anochi di informashon. Kiko nan ta spera ora nan yega skol? Wèl, nos a manda karta di invitashon pa e skolnan básiko, vijfde ku zesde, anto nos muchanan tambe di skol a haña invitashon. E ta e ta partí den dos grupo, no, Ivancha? Ora ku e studiante di siklo básiko yega na porta, e ta wòrdu guiá pa su dosente di siklo básiko, anto na entrada tur mucha ta bai haña un karchi. Anto e karchi ei tin tur e opleidingnan ariba dje, e tin e lokal. Anto na final di kada presentashon e dosente ta firma Unidat Ekonomia ma bishit'é. Nan ta haya tres, nan por bai wak tres opleiding, anto na final si tin tres firma nan ta bai den tombola pa un premio. Sowiso tur nos unidatnan ta bai duna presentatie. Nos tin kuater unidat ku ta siklo básiko, ora e mucha kaba zesde ta yega einan. E ta hasi dos aña. Den su di dos aña tin ku kis kiko e ke hasi den beroeps. E ta bai òf unit service, òf ekonomi, òf tèknik. Anto kada unit tin tres òf kuater opleiding. Si nos papia un tiki den nivo, ki bo por konta mi di e nivo pa e muchanan aki? Si. Eerste klas ku tweede ta vmbo. E ta un afgekort vmbo, anto ora ku nan kaba esei nan ta drenta beroepscyclus ku ta mbo twee. Ora ku nan kaba mbo twee serka nos, nan por bai EPI ku ta mbo drie. Anto na EPI, mbo drie, mbo vier. Pero e sistema nobo ta trese kuné ku Si e mucha serka nos a kaba mbo twee i pa ekis motibu e ke bai Hulanda por ehèmpel, e ta dje stroom dor na Hulanda den su hogere nivo. E por stroom dor trankil. Si. Paso e opleiding ta mará ku un kribunummer, anto e kribunummer ei ora ku e yega Hulanda riba su diploma nan ta bisa ah el a hasi esaki, esaki e por. Por pasa ku nan por interview e mucha un intakegesprek anto bisa no e falta algo tòg ainda Pero casi sigur esey no tin cu pasa mas. Exacto. Anto esey ta e bunita di e vernieuwing, esey por. Antes e tabata un tiki mas moeilijk pa mi yega Hulanda. Pero awo ki e por, mas facil. Esey ta haciel hopi interesante pa mayornan tene cuenta cu esaki bo no bo no sa unda cu bo yu ta kita su deseo, unda ke bai. No, corecto. Kisas bo ta pensa cu e yu suma haya. informashon di direktor siman pasá ku tin hóbennan ku en prinsipio a keda menospresiá. Anto despues nan yega nan a saka un potensial ku bo no ta sa di dje i awe nan ta kabando skolan ku un nivelnan alto. Si, esei ta bèrdat. Anto Ivanchi sa ku e eigenlijk e open avond no ta solamente pa studiantenan ku ta puni pa bin serka nos. E ta e ta eigenlijk pa e studiante tambe por ta un di mavo, un di kolegio. Nos a haya den pasado ku nan ta kis pa bin nos skol. Serio? Si. Nos tin successful stories. Mi ke sa dos aña pasá un studiante di kolegio a pidi su mayor pa e bin EPB pa e hasi ECT. Anto esei por. Kiko ta su motibu bo ta kòrda esei? E segun mi su motivashon su tras tabata ku el a bisa e mayor pakiko mi tin ku hasi algu asina largu, anto si ka EPB e por haye mas mihó. Bo ta haña mas kòrtiku, bo spar aña. Sí, smak di sigui bèk den e mesun. Korekto, sí. Anto nos ta enkurashá tambe mayor pa kompañá e studiante, pasobra hopi biaha tin mayor ku ta imponé kiko e mucha tin ku bai siña. Anto esei ta frustra e mucha tambe. E bo ta kis pa bo yu, anke mi ta bisa ku bo no tin un zeggenschap, Claro, bo tin cu yuda bo yu kies, pero laga e mucha haci loke cu e ta sinti cu e kier haci. Pasobra si bo hinca den un opleiding cu e no kier, cu e no ta sinti bon, e ta fracasa, e ta frustra, si. Anto e open avond ta un bon momento pa tur hende wak kico nos tin di brinda. Bai bek acerca Melanie, En detaye di ekonomia ta hopi importante, hopi interesante manera ku a kabi tene tipo ku bo ta train e hobennan aki. Kon e muchanan mes ta apseptá esaki? Bon, nos tin studiantenan ku ta hopi, komo ta bisa, nan ta tene nan ta hopi, nan ta papia hopi bon. Tin nan ku ta timido ainda, pero ya nos ta siña nan ègt Kon pa ta un tiki mas mondig, tiki mas open, kon pa papia netjes. Dus nan ta gusta, nan ta nos nos tur nos vaknan ta online. Ke men tur tur kos ku nan ta haña ta lèsnan online via uitgeversgroep, pero tambe di SPL, Stichting Praktijk Leren. Dus nos ta traha ku dos uitgeversgroep, dos grupo, dos leveransier di Hulanda. Manera ku Lisanka a bisa promé, e tabata promé e idioma. Ta ta un tiki ta un ròl ku nan e hulandes, pero nan ta entusiast. Nan ta muchanan ku tin hopi potenshal, e parti ekonomia por ta hopi breed. Dus nos ta siña nan un tiki tambe di budget. Dus e e e hóbennan aki na nan kas mes nan por sigui e lèsnan? Sí. Nan tin mester ta na skol òf e ta un opshon? Ok, en prinsipio pa nos esei sí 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 nan por sigui hasi sierto nan por sigui hasi lèsnan na na kas, dus e huiswerk òf nan por sigui traha na kas, pero nos ta souiso no pa keda na kas so i no bin skol pasobra atrobe nos ta splika tambe e motibo pakiko Esei ta e kontesta, dus nos ta pasa dor di e teoria huntu ku nan. Dus ainda nan nan ta nivo twee, dus nos ta guia nan ainda kon e sistema online ki ta traha, no? Pasobra e tabata un sistema nobo pa nan ku di buki bai online. Dus e ta e tabata un diferensia hopi grandi. Dus nos ta guia nan, nos ta duna nan e lèsnan, anto no mas ku en bes di skibi den buki òf den skref, nan ta bisa ta type online. Dus, pero nos ta enkurashá nan si pa keda bin skol, pasobra e lèsnan ta sigui si, no? E ta importante pasobra mañan ku bo tin ku traha, bo ta bisa, ey no, mi ta keda hasi trabou na kas. Anke covid a siña nos hopi hasi esei, nos a traha na kas. Aha, esei por, pero awor aki ku nan ta bes ta volg opleiding, nos no ta enkurashá esei. Dus ta hopi bon pa nan ta na skol, pa nan ta presente, pa nan volg e lèsnan, pasobra nos ta guia nan i nos ta instruí nan tambe. Di tur e vaknan ku nos ta duna, no? Dus ta hopi importante pa nan ta nan ta na na skol. Pero nan por traha na kas tambe, nan ta subi online i nan por kaba di hasi nan tareanan tambe. Mevrouw, mi tin dolor di kabes, mi ta hasi online. Sí, tambe tin, no? Esei nan ta konan ku ta pasa, Sí, sí, sí. Dus e ora ei nos ta invitá tur hende dja webs awo a tardi seis or. Seis or pa nuebe or. Nos ta bai tin un mini food court. Un mini food Mi ta court, kòrda ah, si pa meneer si. Matilda por a bisa esei siman pasá. Nos ta bai tin cuatro truck, mi mag di menciona e nomber? Seguro? Si. Nos ta bai tin Pofferdorie, Keda Keto Ice Cream, Marhaba y All Beef Hot Dog House. Ah. E intencion ta cu ora cu bo ta cambiando di unit, anto bo por pasa dal bo monches, bo ta sinta, nos ta bai tin un DJ pa pone un tiki ambiente pafo riba tereno, no duro si, anto mientras cu e anochi ta loop. Sigur, sigur. Mi ta sigur cu ta bira un anochi hopi interesante. Bo sa haña feedback caba di mayornan cu bisa pa puntra pa bin? Directamente no, pero si mi scucha di veld, si, e muchanan ta entusiasma, mayornan ta entusiasma, stagebureaunan a yama school si nan mag di bin wak, claro cu nan mag di bin wak. Segun mi e boot di Marinierskazerne ta bay tey, pasobra nan mes a yama puntra pa tey, anto tur hende ta invita. P'esey ta un open avond, bini uno bini tur y wak kico nos tin di ofrece. Hopi bon mes, hopi great mes esaki ta bisa ku si bo no ke siña ta pasobra bèrdat bo no ke siña. Pero despues lo bo lamentá si. Si. Despues lo bo lamentá pasobra mihó. I tin ku e onderwijsvernieuwing Ivantje tin hopi oportunidat pa tur mucha, niun mucha no ta keda atras. I ban bisa si mayor tin difikultat ku kumpra un laptop pasobra esei ta un eksigensia, skol ta purba tòg pa yuda unda ke por. Nos no ta asina ku e mucha no tin laptop ala ke pa su kuenta no, esei no ta pasa. Hamas. Tin hopi kos di konta di e skol. Tin hopi kos, si, si, si. Pero nos konsentrashon ta ègt pa papia over kiko e mayornan, kiko e alumnonan ku kier haña mas informashon ta bin. Mi ke puntra, kon ta ku e lès di papiamentu? Nan duna lès papiamentu na skol? Si, si, si. Papiamentu ta un vak riba su mes, no? Bo tin hulandes, ingles, spañó i papiamentu tambe ta Ku nos ta duna, si, si, si. E ta un examen onderdeel tambe. E ta un examen onderdeel. Si, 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 si. Pa par di aña kaba. I nos a lag'é den sistema nobo tambe. E ta un parti di examen, dus si, papiamentu ta ei pa keda. Well, mi kier a laga oportunidat bosnan pa hasi un invitashon un bia mas pa no pèrdè e oportunidat aki. Masha danki Ivantje. Nos kier a yama danki na nos mainta y un biaha mas invita pueblo di Aruba pa asisti na nos open avond cu ta djaweps awo, 30 di januari. Nos ta cuminsa seis or. Please be on time pa nos cuminsa na tempo corre cu djabièrnè nos tin scol ainda. Si, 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 si. Djabièrnè tin scol, p'esei Pero si mester bay na caba tempan temprano. e programa ta loop bon na ora, anto ora nos tin mas tempo pa kortsluit cu otro si tin cualkier pregunta. Mi Nan por kier a. haña, nan por yama pa informacion? Nan por yama na 524 5800, ta haya nos directie secretaressa. Anto mi kier a duna nos bureau Buzo, cu ta nos bureau zorg, tambe ta bay tey. Mi kier duna nan un zonnetje. Si tin mayor cu ta preocupa cu nan yu ta bin school, anto nan tin miedo di school, si mucha tin dificultad cu cierto lesnan of angst, anto nos bureau zorg Tei pa yuda e muchanan. Anto nan tambe ta bai ta presente. Tin flyers, tin informacion, dus yega. Hopi great men. Nos lo ta contente di tende con a bai despues. Masha bon. Sigur sigur nos ta tene pendiente di esey, nos ta invita atrobe pa kico tabata e experiencia y con esaki a bai. Afgesproken. Hopi bon. Y nos ta invita Ivan tambe pa bin, no? Sigur. Bin presencia, pasa den cada unidad pa wak kico precies e muchanan ta haña, kico ta e Esey ta na materianan. San Nicolas. Na San Nicolas, si. Nos a duna bo tur informacion. Asina ta keda abo pa tuma nota di esaki. Bai e scol, e ta bon pa bo ta bon informa kico ta pasando rond. Hopi bia bo ta tene den medianan social cosnan negativo, pero esey nan trobe ta un cos ta daña imagen di hopi cos, pero scol semper ta importante pa bo bai. Y bai y busca informacion pa bo me, pa ora cu bo tende con aki wak atrobe. Cosnan ta cosnan negativo cu no mester ta den den publicidad pero ya esey ta esey ta media. Tur cos bon y nos ta purba di pasa sigur sigur. Masha danki. E djaweps aki atari seis or dal un keir riba nan. Yes. Danki. Nos bay continua cu mucho mas pabo. Contento di tin bo hunto cu nos. Nos tin e siguiente guest cu ta bay bira Mitzi Willems cu Balans di Bida. Adelante. Bon bini un bia mas na nos segmento Balans di Bida. Siman pasa nos a papia over di con nos ta habri nos 2025. Awor nos ta bay duna bo un par di tips pa asina yuda bo mas y sigui ke 2025 cu hopi positivismo. Busca un script chikito y habri e script y cuminsa skibi Kosnan ku bo lo kier tin. Bijvoorbeeld, skuchando bo, bo ta ripití, mi kier un trabou nobo, mi kier esaki, dus diferente kosnan. Miéntras bo ta hasi esaki, koi un grabashon, dus graba bo mes. I kuminsá bisa bo mes tur mainta e grabashon ei ku ta tuma bo di tres pa kuater minüt. Solamente mi por bis'é, mi tin un trabou nobo, mi tin un outo nobo, anto keda ripití bários biaha, anto keda skuch'é bários biaha. Chèk e idea general di e tema ku bo kier traha riba esaki. Por ehèmpel, un tempu privá bo ta sinta, un por ta un seshon di dos, tres, kuater minüt, òf pa bo konsentrá i asina risibí e benefisio di lokual bo ta bezig hasiendo esaki. Skribi tur bo ideanan nobo i interesante, inspirashonnan ku bo ta meresé na e momentu ei. Asina, por ehèmpel, bo no ta pèrdè informashon ora bo ta skibiendo esaki. Tur bo informashonnan interesante ku bo kier hasi i inspirashonnan di bo mes. Tene kuenta ku n'e momento ku bo ta bezig trankilo den den pas, bo ta kuminsá ripití tur esaki pa bo por haña nan den e transkurso di añanan benidero. Despues bo ta finalisá ku e skritura, dus bo ta skibi tur e konan ku bo a plania, tur bo enseñansanan, Tur locual bo a siña di e 2024, tur locual bo bo tine gradicimento y locual bo kier den futuro. Y asina sucesivamente bo 2025 ta habri asina dushi y positivo cu abo merece. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Den pasado hopi ciudadano di Aruba a ricibi un condecoracion real pa nan contribucion meritorio den comunidad. E tradicion aki ta un parti importante di e celebracion di Dia di Rey. Bo a yega di ricibi un condecoracion real den pasado? Bo ta un invitado special na nos Oranje Viering 2025. Registrá òf haña mas informashon via email òf bishitá e Facebook página Gouverneur van Aruba. Nos ta warda bo! E kooi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Danki Mitzi pa e informacionnan un rato pasa y nos ta bay continua cu nos invitadonan pa e dia di awe. Hunto cu mi, mi tin señor Vladimir de Cuba. Con ta bay Vladimir? E ta presidente di Voluntary Motor Unit Aruba. E ta e bikersnan cu semper ta asisti caminata, calke evento cu tin publico cu ta rekeri trafico. Naturalmente nan a sera un bon laso cu cuerpo policial y hunto Asina nan ta dirigí esakinan pa mas ku djes, kasi djesun aña kaba i pa nos ta kontento di wak nan un biaha mas den e programa. I tambe mi tin awe e señor Jean-Pierre Visser. Ara tambe konosí, meneer aki di bisa mi, mi ta hasi mi trabou bon, pero mi ta gusta papia. Kon ta, meneer Visser? Contento di wak bo ta director di Visser Orthopedic Center, ta nos invitadonan awe. Pakico nan ta akinan? Pasobra ta bay tin un bunita caminata, pero esaki ta bira un caminata hopi special. Pero nan ta laga nan mesa conta nan pakico esaki ta tuma lugar. Nos cuminsa un rato cu Vladimir. Vladimir, contento di haci esaki pa djesun aña bo sta haciendo esaki caba y pa dos aña e caminata. Sí, bon dia Ivancho, bon dia tur e televidentenan di Telearuba. Danki pa a acepta nos den e programa. Sí, ta asina cu nos tin, nos Volunteer Motor Unit Aruba ta existi djesun aña caba. Desde aña pasá nos a kuminsá organisá nos mes un kaminata tambe. E meta ta pa pa nos tin un tiki fundraising pa sobra bo mes a gasto di e bròmernan aki i ora di mantenshon fuel no ta no ta barata i ora nos ta asistí nos ta asistí kompletamente grátis. Tambe no tin un eksigensia mará di un pago ni nada. Anto ora pa nos por tene e e tim ta drai nos a bin ku e e e inisiativa aki i Ki miho idea ku hasié den son di kaminata pasobra esei nos ta yuda semper. Ora ku tin half marathon, marathons, kaminata di sinku kilometer, skol ta organisá un kaminata, nan ta aserká nos. Nan mes ta aserká bos nan? Sí, nan por aserká nos via Patrishi Sports, via Ibiza. Tin tin algun ku nos tin tantu aña kaba ta yuda nan ku nan sa outomátikamente nan ta dis bisa nos tal fecha i nos ta perkurá pa nos ta ei. So nos tin basta aña kaba ta hasié. Basta aña. Anto aña pasá ku nos a organisá e kaminata, Nos a sak'é for dilanti di Visser Orthopedic Center. Jean-Pierre a yuda nos enormemente mes pa nos por a almacená tur nos material einan, pero despues el a bin ku e tremendo idea ke ubo nos hasi un aktividat pa esunnan ku tin un limitashon físiko tambe. Kier men si bo por tin un hende ku kisas ta kana ku un protese òf ta dependé di un looprek pa e kana, pero e kier partisipá na algu asina, pero bo no por bai pone kana sinku kilometer. Anto e ora nos a brainstorm un poco y nos a bin na idea pa haci apart. Esaki e e canamento aki di pa e e personanan cu tin un limitacion. Laga nos pone así, un limitacion pa motibo di di hulpmiddel pa nan por haci, nan ta den movecion. Ta di dos biaha. No, esaki ta esaki ta prome biaha y mi ke sa prome biaha cu tin un organisacion ta hacié tambe na Aruba cu nos ta bay hacié specificamente pa nan. Laga nos bai esaki meneer Visser. Visser, dokter, bo ta haña necesario pa esaki tuma lugar? Wel si, entonces e idea a cuminsa un tempo atras caba. Nos a ta pensa kico nos por haci, pasobra nos ta bai vier nos bintisinco aña di existencia y nos a cuminsa cu e idea di a misa e protese pashentnan cu nos tin. Con pa trece nan den riba caya, cana y Haya nan mes e confiansa cu nan por. Correcto. Pero ami no ta tin e link di un di di un di biaha. Dus pero door cu mi primo a trigger e e idea, el a bin cu dus e caminata pa nos saki e fi dus fi nos tereno. Y dus eidan mi di hey, esaki ta e esaki ta e catch. Nos ta bay haci algo y nos ta dus asina aki nos a bin cu e idea pa cu pa un of dus pa tur hende cu pa un of otro motibo cu tin un como sa mester di ta mara na un rolstoel of mara na un hulpmiddel tambe por participa. Pero nos no por bai hacié manera nos a caba di splica den un distancia largo. Dus nos mester haciele cu distancia mas cortico, nos ta un try out e ta tambe. Y bijvoorbeeld bo ta haya un hendenan cu si mester pusha rolstoel bo ta haya un tweede of un derde persoon cu tambe ta mester asisteer y yuda. Hopi bon, hopi bon e esaki ta. Y e ta completamente saludabel pa e cliente. Correcto. Correcto. Si. Dus ei ta e nos nos plan. I awor ke nos ta bai wak kon e ta bai funshoná i kon e ta bai pa den futuro si nos por sigui ku algu asina. Pa duna mas informashon nos ta bai bèk pa Vladimir. Mas informashon di e distansia. Nos a papia distansianan kòrtiku. Kiko ta kòrtiku? Si, e distansia nos ta tene basta kòrtiku. E máksimo pa esaki ta un punto sinku kilometer, pero dor ku nos ta drai rònt di Santana i bin bèk na e salida, na e start, Anto kada partisipante di djasabra ta determiná te unda e kier sigui bai. Bo a bisa si e ke bai dos buelta, e ta bai dos buelta, pero si e bisa bo sa ta te na un buelta mi ta want'é, e ta bai un buelta. No tin un premiashon mará na dje, e ta e ta netamente pa nos motivá e hendenan aki pa kuminsá hasi ehersisio atrobe. Hopi bia ora un hende kai den un situashon asina nan ta man'é isolá nan mes un poko òf nan famia mes ta isolá nan. Kasualmente nun di e promé kaminatanan di e aña aki mi a topa un meneer ariba un kwart racer. El a sinta konta mi ful su historia, ku el a kore Turibana Loop, ku e ta un di e proménan ku a kore half marathon, pero pa motibu di salud e mester a nan mester a amputá un pia. I Berama a wak riba e kuart, e tabata kore su kuart ku ku e protese, anto ora el a tene djesaki, di bia, e ta kla pa inskribí paso e kier kuminsá atrobe. Anto ta esei ta e meta tras di e aktividat aki djasabra dia un, pa nos inkorporá e e personanan aki. Ma mi a mira esta den dokumentonan tin distansia di doshen meter, Sí. shen meter. Esei ta p'e kids run. E kids run ta muchanan te ku òf te diesshete aña. Dus diesshete aña pariba ta partisipá komo adulto, pero bou di esei nan tin doshen meter, kuatershen meter, segun mi ochoshen, 1.5 kilometer i tres kilometer. Dus esei ta e kids run. Anto e kareda di adulto mes ku ta esei huntu ku e kids run ta dia dos di febrüari mainta. Esei ta tuma lugar dia dos mainta. Esei ta ègt e seis kilometer. Ami bisa bo, ami sa kana akinan na e koredor akinan, anto tin un grupo di muchanan chikito. Bo sa kuantu biaha nan ta pasa nos na kaminda? Probablemente Bo sa, nan ta. Sí, probablemente nan ta train interval, no? Pasobra interval bo ta kore un speed pa un distansia kòrtiku hopi largu, despues kore poko poko, despues bo e ta e ta yuda e muchanan stimulá nan pa nan lanta nan speed i pa nan bai mas largu den endurance. Sigur. Sí. Mas ku mi sigur. Tin hopi mucha, hopi mucha ta partisipá. E, e, e ta hopi great paso di chikito bo ta stimulá e muchanan den movishon, den deporte. I estudio ta mustra ku si bo kuminsá di chikito, na, na adulto bo tin ménos riesgo pa ku bo salud. Papiando di esei nos ta bai di biaha pa e eksperto di esaki, un hende ku protese medica, medical, medicamente. Ki efekto e ta hasi pa e hasi e tuma e kurashi di kana? Wel, laat nos pone asina, dus e hendenan ki ta, nan tin un pasado, p'esei nan a yega na na un amputatie. I dus e ta super bon ku hendenan por ta dus en beweging. Dus sowieso esei ta pa tur hende. I vooral esunnan ku tin un risiko kaba. Wel mi ta spera ku e dia aki nan no bai hasi di mas, pero nos mester hasi el nèchi. Pero ami ta kere ta un bon bon komienso pa e hendenan por kuminsá move i wak. Por ta e okashon aki tambe ta stimulá. Bo por kai den un trauma ku bo sa mi awor si mi no por kana mas, mi no por kana distansianan mas, mi no por hasi hopi kos mas ku mi tabata hasi normal. Esaki ta un bon motivashon ku mustra ku hey, si bo por. Korekto. Ya ta semi ki bisa dus por ta esaki tambe tin e ta motivá hendenan pa bai hasi mas ainda pasobra bo por. Dus kisas nos por tin atlet tambe ku mañan por ta riba un protese ku a bai mas leu, no just e kana normal so pero bai mas leu, stap verder. Wow. Sí, sí. Bunita, bunita idea ku boso a bin kuné hunto pa hasi esaki, Vladimir. Sí, sí. E ta un bon inisiativa. E siguiente dia tin pa hende grandi. Sí, dia dos. Dia promé ku dos di februari. Korekto. Dia, dia promé ta atardi, sinkor pa shetor i nos ke probechá e oportunidat invitá tur e otro timnan ku ta kore i kana ku ta partisipá na diferente kaminata òf kareda pa ta presente djasabra pa para na banda pa un estímulo pa e partisipantenan di e dia ei. Anto dia dos, ku ta djadumingu mainta, seis or, nos ta saka e kareda di seis kilometer i despues, konsekuentemente, e kareda di muchanan chikitu, dus e menornan, ku ta di doshen, treshen, kuatshen, ochoshen i un punto sinku ku tres kilometer. Ma lesa den boso dokumento tin diferente pòstnan na kaminda pa yuda. Sí, nos a pone dos. E aña aki nos a inkluí, a base di nos evaluashon di aña pasá, nos a inkluí dos pòst mas, dus dos pòst di awa na lugá di uno, mirando ku tin biaha por ta kalor i e ruta aki ta un ruta ku tin su retonan, pasobra e tin hopi subi i baha, anto e ora nos a disidí ku nos ta bin ku un pòst mas di awa. Hopi bon. I nan ta haña fruta na final? Na final nan ta haña nan fruta. Nan tin mas ku e bebe tambe, mas ku klaro na final tin awa, tin iced tea. Si nos logra nos ta pone algun otro ku e bebe mas manera Powerade kesei, pero nos ta zòrg pa tin ku e bebe pa nan. Kon nan por inskribí pa partisipá den esaki? Nan por subi riba Patrishi Sports, anto einan bo ta bai klik riba nos evento, bo ta klik riba register, bo ta registrá, anto ora bo kabi registrá bo ta haña un konfirmashon ku bo a registrá un number. Ke number ei bo ta bai na Nature's Discount, na tur nan filialnan, nan ta bo ta paga, anto e ora bo ta haña bo bib. Dus bo ta registrá, bo no ta ofisialmente aden ainda, bo tin di bai paga. Nos konseho ta pa ora bo registrá purba bai paga di biaha, pasobra aña pasá mi kier sa tabatin un sesenta Participantenan cu a keda desapunta pasobra nan a warda na ultimo, ora nan a yega tabata sold out. Aña pasa nos tabata tene sold out. Ki men ba registra, pero si bo no paga bo no ta registra. Correcto. E ta asina cu tur evento bo ta haya bo numero di registracion, pero si nos yega e cantidad cu ta e maximo cu nos a pone aña aki cu ta 700 participante, e inscripcion ta cera automaticamente. Ki men no tarda mucho pa bay paga. Esei ta importante pa hasi inscribí, pero kòrda bai paga tambe. Ora bo paga, bo ta sigur ku bo ta den. Importante pa bisa, Ivancho, ku e personan ku ta partisipá djasabra, nan inskripshon ta totalmente gratis. Dus e partisipantenan di djasabra no tin no di paga nada. E ta pa nos stimulá pa nan bin den moveshon bèk. Dus esunnan ku tin ku tin ku usa un hulpmiddel. Korektamente. Nan ta nan ta gratis p'esaki. Sí. Korekto. Meneer Visser kier a bisa algo riba esaki? Sí, e ta pakiko e ta atardi tambe pasobra tin hopi nos a tene kuenta ku hendenan ku ta den rolstoel òf mester wòrdu verzorgd etcetera nos pa sali mainta trempan ta hopi moeilijk dus p'esei nos ta pone pa atardi. Dus mi por bisa si wèl mi ta spera ku mas i mas hende bin i reakshoná. Nan por kontak nos na 582 29 29. Of na administration at jpvisser dot com y nos ta supply mas informacion derover. Hopi bon. Sigur. Mi djakinan mi ta desea bosnan hopi hopi exito naturalmente cu esaki. Meneer Visser si e no bay bon como cu ta prome biaha e ta un try out no give up pasobra e di dos asina cos ta cuminsa semper. Pasobra nan loke cu nan bay wak awo Nan bisa, hey, bo sa, mi home a do mee. Anto ora mi ta hasié te otro aña atrobe. Dus, Nos a, hasié. nos a komuniká ku nos algunos klientenan dirèkt, nos a haya respons kaba, nos a haya dus un bon reaksi. Hopi bon. Dus, lo e ta bai ta bon. Mi ta sigur di si. Mi, mi ta, mi ta, mi ta schat ku nos tin ongeveer un shen hende. Un shen hende. Nos ta bai p'esei. Hopi bon. Sí. Contento di tin bosnan y nos mainta ta keda habri pa bosnan. Masha danki. Ok, danki Boso tambe. sa esey, anytime cu bin pa nos por papia di e tema aki y mi ta lo haci esaki tambe cu meneer Visser un dia pa bay un tiki mas e parti medisch di un di un e trabou cu bo ta haci. Great. Nos lo por papia Sigur di cu esey si. tambe. Pronto. Great. Ok. Danki Vladimir, Masha, masha contento danki. di wak bo. Danki pa e oportunidad. Y exito, ah. Danki. Nos ta bai den un pausa, nos ta bin cu nos siguiente invitado. Televidente ta gasta un modo cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginan di social media. Importante pa nos. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Nos ta bek pa nos continua hopi hopi interesante cu bo ta wak cu tin organisacionnan cu ta duna oportunidad. Si bo tin un prothese of bo tin un, un bo ta cana cu un looprek, importante ta movecion. Hinca bo curpa den movecion y mi ta sigur na caminda bo ta bay sinti hopi mas miho. Ta yega un dia bo ta bo mes ta lubida cu bo tin un looprek pa cana cune pasobra e curpa ta duna pa bo sigui dilanti. Papiando di canamento, banda mi mi tin un amigo aki cu semper ta na canamento, el a caba di haci test di su corazon. Dokter di kuné tu kos ta shen shen. Perfecto. Meneer Ramon Todd. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Si ku bo laga e auto na kas bina pia, no? Bon dia. Tambe por. Pakiko no? Pakiko por? Bon, di kas pa aki ta mas o menos 45 minuut. 45 minuut, korekto. Si. Esei ta algo ku, bon dia televidentenan tambe. Mi ker a sinceramente, di kurason, mi ker a rekomendá Tur hende, sigur sigur esnan ku a pasa sesenta aña, kana tur mainta òf tur atardi, sikiera 30 minüt. Kana, move, hasi moveshon. Ta hopi, hopi importante. Hopi importante. I p'esei, manera bo ta bisa Ivan, m'a bai awor i e dòkter a yama mi pa chèk mi. Ah, perfekto. E preshon ta Manera di un mucha 18 aña. Hopi bon. Laga nos bai di biaha na e tema ku nos a keda pegá kuné e último biaha, pasobra e tempu bai laga nos. Nos ta bai bèk riba esaki, biniendo bèk riba e buki. Bo a kuminsá konta mi di un poesia òf un deklamashon kaminda bo ta wak interesante di esaki tabata kon Papiamentu a bini hopi mas promé ku hopi di nos ta kere. Sí, sí. Wak, nos mester tene kuenta ku papiamentu ta un lenga ku a nase di i den sklabitut. Nos por bisa ku ta algu ku a kuminsá na Afrika, na parti oksidental, na parti di West Afrika. Tin diferente pais einan kaminda ku e portuguesnan a yega i for di kual a kuminsá ku e komersio di katibu. Anto dilanti di e kontinente tin un grupo di isla, un archipiélago nos ta yama esei, ku yama Kabo Verde. Anto na Kabo Verde hopi biaha e katibunan mester a keda warda hopi tempu i ya kaba dor di e kontakto entre portuguesnan, europeonan i e afrikanonan i nan lenganan a kuminsá surgi diferente otro lenga di e kontakto ei ku awendia nos ta yama lenganan krioyo ku a sosede otro kaminda di mundu tambe no solamente Afrika ku ku europeonan. Anto si bo kompará Papiamento ku kabuverdiano, por ehèmpel, bo ta ripará ku tin mas hopi paresido. Sigur sigur, hendenan ku ta biba, por ehèmpel, na Hulanda, na Rotterdam, kaminda tin hopi kabuverdiano, nan tambe ta konta mi, nos ta papia ku otro, e ta papia kabuverdiano, mi ta papia papiamento. I nos ta komprondé otro, sigur sigur pa un 75%. Awendia mes si bo skucha kualke di e kanshonnan den e temporada aki ta e kanshonnan di soka ku kadans, ke kone bo tende di e E músika di hendenan di Cabo Verde, bo ta rekonosé, bo ta tene palabra, ey, mi ta komprondé kiko e ta kantando. Sigur, sigur. Anto, no solamente ora bo, manera bo ta bisa, ora bo papia ku otro bo ta komprondé otro, pa sigur, sigur un 75%. Pakiko? Pasobra nan a mantené e base di e loke bo ta yama e léksiko, e palabranan for di portugues. Anto nos a hinka, fuera ku nos a tin un base di lenga portugues, nos a haña hopi influensia di spañó. Ke men un dado momento nos tin awor aki, na un dado momento den historia, spañó a surpasá e kantidat di palabra ku nos a tuma for di for di e lenga ei ku esun portugues. Anto naturalmente despues di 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 tempo tambe ingles a a bin influencia nos ku ta influencia hopi hopi mas tambe. Hulandes komo hulandes a bai skol anto nos hendenan a a haña hulandes komo lenga di instrukshon den kual nan a siña lesa i skibi. Bo ta ripará ku por ehèmpel hopi di e Palabranan ku tin di haber ku skol kasi tur ta hulandes. Nos papia di krijt, borstel, les, pen, schrift, potlood. Osea, tur ta palabranan ku nos ta fia for di Bon, ami no ta bisa fia mas, pasobra fi, ora bo fia un, un kos, Bo tin ku dun'é bèk. No, pero no, nos ta duna palabra na bèk, ami nos ta ado, ami ta ya papia di palabra adoptá. Nos ta adoptá palabra for di otro idioma, meskos ku tur otro idioma, pasobra esei tambe ta un kos ku mi ta kere hende, nos hendenan mester ta konsiente di dje, tur idioma na mundu ta adoptá palabra di otro idioma. Esei ta indiskutibel. I nos tambe, esei no ta hasi bo un idioma inferior na otro, pasobra bo ta adoptá palabra di otro lenga. Anto, e manera mi a bisa, e ora loke ta hasi e úniko diferensia, p'esei e 25 pa por ta 30% ku nos no ta komprendé, ta ku nan ta usa palabra portugues, nos ta por ta usa palabra hulandes òf of ingles, etcetera, etcetera. Anto, na un dado momento na Kòrsou, pasobra na Kòrsou, Kòrsou tabata e asiento, e fuente, e lugar mas grandi pa loke ta katibunan ku e West Indische Compagnie, Kompania di Indianan Oksidental, tabata transportá pa e parti aki di mundu. Nan tabata transportá, anto nan ta yega na Kòrsou i nan tabata tin loke nan ta yama un depó, un depósito di katibu pa des bende nan pa otro partinan di e lugá aki. Anto ei komo ta hulandesnan ta esnan ku a a kita e isla for di spañónan òf bon nan a konkist'é for di spañónan. Si nos por bisa asina, e hulandesnan esta e como yama e WIC, e West Indische Compagnie, tabatin su deposito einan di katibu, anto ei e lenga a sigui desaroyá, e lenga ku e katibunan a bin ku nan. No ta solamente un lenga, tabatin diferente lenga den otro di Afrika ku a bin Kòrsou, esei nos amigo i kolega defuntu Frank Martinus Arion a deskribí den un buki hopi interesante tambe tokante kon papiamentu a desaroyá for di Afrika, for di Kabo Verde, bo por bisa mas, pa na Kòrsou. Anto, un dado momento, na aña 1654, mas o ménos, e hudiunan ku a hui for di Spaña i Portugal pasobra kiko a pasa? Un dado momento Iglesia Católico a lanta un instituto cu tabata yama Inquisicion. Anto Inquisicion, loke Inquisicion tabata haci ta cu nan ta persigui e hudiunan y e arabirnan tambe, pero mas cu tur e hudiunan pasobra nan ta ke pa tin un solo religion, cu ta e religion católico. Anto hopi hudiu a Hui for di Spaña i Portugal, anto nan a bai Hulanda. Anto hopi di hudiunan ku a bai Kòrsou, anto a stablesé nan mes na Kòrsou, a bai for di Amsterdam, ku tabata e lugá ku mi a tin mas, bai Kòrsou, anto aya nan a establesé nan mes. Kiko a pasa un dado momento tambe ku tata tin hudiu na Brasil, ku a hui tambe di Hulanda bai Brasil, pero na Inkisishon a bolbe kuminsá persiguí nan na Brasil tambe, anto ora hopi di nan a bin Kòrsou, anto nan a establesé nan mes na Kòrsou for di aña 1654. Anto bo ta ripará e ora ku den e, ami ta papia semper di kuater, bo por bisa etnia, kuater grupo, ku tabata e grupo di katibo, tabata e grupo mas grandi na Kòrsou, e grupo hulandes, e grupo hudiu i hopi biaha nos ta olbida, pero e grupo indigena di e indjannan, Kaketio, tambe tabatin na Kòrsou. Anto e kuater gruponan ei, bo por bisa ta esnan ku a yuda desaroyá nos lenga. Pero tambe semper mi ta bisa tin un institushon ku tambe a apesar di tur kos a desaroyá nos lenga tambe ku ta Iglesia Katóliko. Pasobra nan tabata duna Enseñansa na e katibunan den nan propio idioma, loke nan tabata yama e lenga di katibu. Enton e lenga di katibu ei ta loke nos ta yama awendia papiamentu. Papiamentu, ok. Pero tin algu mas interesante ainda i mi ta trese pa pa nos televidentenan i esei ta ku no solamente e katibunan tabata papia e lenga di katibu, pero tambe un dado momento e hulandesnan i e Hudiunan a tuma e lenga komo nan lenga. Kiko a pasa den loke ta Punda, ku nan ta yama Punta, Punta, Punta bira Punda, tabata biba tur esakinan, tur e gruponan aki tabata biba huntu ku otro, katibu. Hulandesnan, hudiunan. Anto nan mester interkambiá Nan ku mester otro. por komuniká ku otro. Anto esei a hasi ku papiamentu a bira e lenga di tur hende den un tempu masha kortiku, masha kortiku. Anto e karta ei, òf parti di e karta ei ku nos tin akinan den e buki di señor Adi Martes ku mi ta rekomendá tur hende pa purba lesa. E Na e kamera. Asina aki. Sí. En todo caso, aki den tin parte di un carta. Masha bonita, esaki hopi interesante televidente. Ku mi ta bisa pakiko, pasobra bo a puntra mi, bon, ta dikon mi ta stima papiamentu asina hopi? Korekto. Pa di promé, mi ta stima papiamentu pasobra e ta mi lenga tambe. E no ta mi promé lenga, pero e ta mi lenga. No? I si bo no ta stima bo lenga, bo no ta stima bo mes. Bo lenga ta bo identidat, bo ta, e ta, e ta di bo, e ta loke ta hasi bo loke bo ta. Bo ta Ivan Kelly pasobra bo ta papia papiamentu tambe. Bo ta un ser humano, pero bo tin un idioma ku ta, ku ta loke bo ta pensa den dje, loke bo ta utilisa, talbes den bo soño tambe, bo ta soña den na papiamentu, bo ta Pensa na papiamentu, etcetera, etcetera. Esei ta bo parti di bo identidat. E ta parti di bo di bo serebro, di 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 bo sikologia, no, bo pensamentu, bo filosofia. Tur es tur tur e partinan di pa loke ta ser humano, bo sa, ta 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 nos ta nos ta ekspresá esei ku nos lenga, no. Nos kuminda, nos manera di kome. No, nos, nos diferente soort di cuminda, maar semper mi bisa, eh, si tin dos cos cu ta tipicamente Arubiano, cu no tin niun caminda di mundo mas, ta dande y frikadel. Y frikadel. Ya mena, e cuminda ta, e frikadel ta e. Ta verdad. Así ni. Anto, un dado momento e meneer aki, eh, Abraham, eh, eh, Andrade, de Costa Andrade, e a, e ta tin un relacion cu un señora, E señora tabata casá, e tabata un cos cu na e momento ey di di historia na Corsou tabata un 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 caso cu a bay te na te na te na Hulanda, te na te na corte na Hulanda, pasobra ta e señor ta un señora casá. En todo caso. Ban pa e e conti pa historia aki ta asina largo, ban pa e carta aki. No, pero mi mester splica no, pa e hendenan sa de ke se trata. Anto e señora ki ta señora casá, anto un dado momento den su relacion cu e Andrade aki el a sali na estado. Anto bo ta ripara esai tambe den e parti aki cu e e meneer ta skibi. Esaki ta djis un fragmento, e carta ta hopi mas largo. Pero esaki ta e unico pida cu nos tin na Papiamento. Nos no tin mas. Anto e e e pida ta caminda cu e ta bisa na bin Pietermaai, te ora ki boso a bini mi a topa tiu Lou cu Sara meme Nan taba bini punta, Mi dushi, bo pai a manda bo ruman Aronchi ku Toni i Maria kohe na kaminda di Pietermaai es nigrita Antunika i nan a ibel tras di forti i nan a manda sutel Guatapana, mas mi no sabi pa ki rason. Si bo sabi, manda habla ku mi, Dios paga bo. Bida, manda habla ku mi kiko Bèchi a bini buska na punta. Punta ta punda, no? I borbe bai asina presto. Mi diamanti, no laga deskribí mi tudu kiko mi ta puntra bo, awenochi mi ta warda rospondi. Mi serafin, prekurá pa kuantu antes Dios saka bo di es aflisao i no para di tuma remedio. Esei ta pasobra ta ta na estado pa abortá. Mi mama, bida, si bo mester algun cosa, manda pidi bo marido ki tanto ta stima bo. Mi Aurora, no bira falso pa mi. Dios warda bo di bo marido ki tanto ta stima bo i ta adora na bo. Pai, mai, Raquel ta manda bo mucho kumindamentu. Anto e ta marca asi. Hopi bunita. Pero bo ta mira con e palabranan dulce cu ta usa, bo sa, pa dirigi su mes na e. Anto ki aña nos papia na? Di aña diesshete setenta i sinku. Ta bo sa. Anto esei ta un cos hopi importante cu nos institutonan na Aruba, Bonaire y Corsou mester bai celebra. Cu e aña aki ta 250 aña ku nos tin ehèmpel i prueba di un papiamentu skirbí. Hopi bon. Ta klaro ku ta eksistí hopi promé ku esei. Fantástiko. Televidente, mi ta kere bo ta gosa di esaki pa kosnan sumamente bunita ku bo sa di unda bo idioma ta bin, dikon bo, dikon el a tei, dikon e, pa bo no kere ku e ta simplemente un dialekto. Pero e ta un idioma riba su mes. No, y tin hopi mas. Sí, claro. Ivan, tin hopi mas. Por ehempel, esei ta hopi importante tambe pa nos pueblo sa, wak cuanto cos nos ta traduci na papiamento. Bijbel ta traduci na papiamento. Nos ta traduci Shakespeare na papiamento. Nos ta traduci, por ehempel, na aña 77, difunto Bernie Avery cu difunto Pedro Velázquez y mi persona, nos ta traduci un obra teatral di Grecia, di griego, di 2600 aña pasá. Imaginao. Ramon, nos ta bai den un break y e siguiente invitacion, bo sa, manera bo a bisa caba, nos tin hopi storia pa conta hunto cu Ramon y mas un compromiso cune nos ta keda bini pa nos por sigui adelanta riba e storia aki. Nos ta bai den un break y nos ta bek djis aki. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta back eh, casi den parte final di otro edicion di Nos Mainta y nos ta bay hisa haci contacto aki cu nos amigo Tony Sherman, pero e biaha no ta na Corsou, e ta na Hulanda. Tony, un feliz mainta, un bon tardi pa abo aya banda, pa nos ta un placer di tin bo den e show, paso tin algo grandi ta bay sucede cu nos ke comparti cu nos televidentenan, y por cierto tin hopi di nos televidentenan ta na Hulanda tambe ta wak e show. Saludos Tony. Konta, konta ku bosan tur, esei ta importante. Importante, nos tur ta bon. Eh, laga mi bisa bo un abraso, un bon aña. Pasobra mi wak bo ainda. Ya, ya, ok, danki, danki, danki. Tony, bo tin un, bo tin un par di siman kaba na, na Hulanda, eh, pa motibo ku bo ta den un preparashon di un show ku lo tuma lugá dia 30 di e luna aki. I tambe nos por a haña via bo, nos a haña poko video pa wak kaminda bo tabata na televishonnan hulandes, algo úniko, na bo estilo úniko i nan ta gos'é. No, e tabata, e tabata tremendo. Bo sa, el, el, el a un kos ku a sali purá, dus mi no a ègt chèns pa mi, pa mi ègt train ku e banda. Dus e banda ei mi a train kuné, mi ta sa un merdia. Anto, ya, bon, anto así, eh. Pero e tabata, e tabata, e tabata bon. M'a gosa, m'a gosa di show. Hopi bon. Nos ta pasando awor aki e informacion cu tur hende por bay wak cu dia 30 bo a busca un di e, bo ta un di e idolonan di di musica di tur tempo, Stevie Wonder. Pakico bo ta un idolo, e ta un idolo pa bo? Bon, bo sa, mi ta bisa bisa bo asinki, Um, tempo a cuminsa canta, um, mi tabata gusta, mi tabata gusta James Brown, Wilson Pickett, Otis Redding, tur e gana ei. Pero tati, tati un cos di Stevie Wonder cu mi ta sinti mas cómodo cu su, cu su estilo di, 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 di e cancionnan que ta, que tabata, que tabata composita. Anto, ora, ora bo yapa un cos cu bo sinti, bo sinti bo cómodo cune, anto pa colmo, no sin mesun color di stem. Esei ta e parti cu, Mm, Osea, Ma ora mi ta kanta su piesa mi no tin, si mi kanta piesa di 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 Nat King Cole bo tin bo tin bai imit'é, Unforgettable, that's what you are, etcetera, etcetera. Pero mi ta kanta piesa di Wonder, ya ta ta meskos ku ta ta un komposishon komposishon di mi, pero helaas no ta di mi si. No ta di bo si, no ta di bo si. Awor aki ta na Hulanda, ta un show ku bo mes a krea òf tin un un producer nan a bisa bo sa Mi ta kere ku Tony Sherman lo fit den e e e idea ku mi tin. No, e kos e e ta un e ta un dia un e ta un idea eigenlijk di mi ku Robbie Schouten. Oké. Robbie, si, bo sa bo sa ami ku Robbie ta ta Robbie ta mi manager for ten mi tin dies diesinku aña. Anto Hopi. nos nos E ta mentor pa nos hopi hende. nos ta bon amigu tambe, nos ta bon amigu. Hopi bon. Nos ta p'esei. Kiko e show ta enserá? Bo, e ta e ta enserá eigenlijk e hitnan mas grandi di Stevie Wonder eigenlijk. Asina simpel. Su hits ta mas grandi, anto si por den mesun tono. Ok, wow, interesante. Jaco ba ba menciona caba cu bo ta sinti of bosan tin e mesun color di voz, anto ta importante esaki pa pa y cua di nan ta esun cu bo ta gusta mas? Su pieza, mi ta kere, ah, bon, e, e, si, si di tanto pieza ei, ah, mi ta kere All in love is fair, cause love's a crazy game, two people vow to stay, in love is what they say. Of I just called to say I love you, I just called to say how much I care. Anto, bo sa kiko ora mi ta kanta, ora mi ta kanta e pieza di mi no tin bai imagina mi kon mi tin un kant'é. Dus, I just open my mouth and whatever comes out, it's the art. No si mi su estilo. Esaki lo bira, esaki lo bira un show televisá? No, no, nos, bueno, nos ta bai graba tur kos, sí, nos ta bai graba, nos ta bai graba henter grabashon, anto despues nos ta bai wak nos ta pas'é na, na televishon, bueno, so, sowieso ora nos kaba kuné mi ta, mi ta mand'é pa boso, sowieso. Hopi bon. Awoki pa nos Rubianonan ku ta na Hulanda i Antianonan, sigur un invitashon, nan ta nan ta wak nos mainta, un saludo pa nan, i sigur bo ke hasi un invitashon, kon nan por hasi pa bai wak e show aki? Kiko nan tin ku hasi? Bo skirbi pa santo akinan, wak, ban bo ta singi, mi ta tin mi ta tin mi ta mi ta tin sierto ka entranan ku ku mi no ami, mi ruman muhé tabata handle pa mi, pero tur a kaba. Dus awor aki, si, si, si. Tu, si, tur e kaartjen ku m'a tuma na teater, m'a punta Mainet, anto Mainet, osea, el, el a sòru p'esei pa mi. Pero e di ku mi, Kenny, helaas tur mi, tur bo entradanan di, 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 di Zuidplein ku ami ta tin, nan a kaba. Dus awor aki, ora hende bèl nan, bèl e ta bisa nan, nan tin bai, nan tin bai Zuidplein mester awor. I di kuantu di un teatro di kuantu hende nos ta papiando? Bon, e teatro ta, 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 ta karga, mi ta kere sinku shen, algu pa seis shen hende. E no ta un teatro ku ta karga mil i piko, 2000 hende, ku pasobra don't never start big, always try it small. Of course. Pa hende haña gana di sigui pa e di dos rond. No, pero mi ta, mi ta hopi great ku mi ta hasi pasobra e ta un kos diferente. E ta un estilo diferente, anto e ta exigi hopi si. E ta exigi hopi di mi como cantante, anto e ta exigi hopi di e musiconan cu mi tin. Pasobra Stevie Wonder, Stevie Wonder ta un gran musico, nos no, nos no por sconde esey, bisa wel Stevie Wonder ta gewoon un pianista of gewoon un cantante. Stevie Wonder ta un di e top musiconan di mundo. Exacto. Aparte ta un gran, aparte ta un gran compositor. Stevie Wonder ta bon, e ta un bon compositor, uno. E ta un gran musico. Um, e ta un gran, um, su, su monta, su monta armonica, e ta, e, e ta na di dos of di tres di mundo. Anto, plus ta bon cantante, mi kier have a heart. Come on, give me a break. Exacto. Tony, abo cu ta, um, bo ta, bo ta asina close pa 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 presenta su cancionnan den bo bida como un persona artista cu ta biaha mundo pa haci diferente contacto bay yega di ta tin oportunidadnan cu bay yega di topa cu cu Stevie Wonder mes? Si, bo sa mi ta bisa Ivan mi cu Stevie ta bon amigo. Interesante. Esei di cos, es, sí, nos, nos ta bon amigo. Paso, bak, dia cu el haci su eh, Nelson, Nelson Mandela concert, No, aha. el a, el a, el a, nan a, ma papi, ma papi cu su, su, su manager, pa colmo mi tabata Inglaterra, antes mi di, e guy yama Keith, Keith Harris, mi di Keith, you know, mi ta, mi ta un mi ta na London un par di dia, los kaki di mi ta bel, mi ta bel back. E di, okay Tony, give me a call as soon as you can. Nos a sera telefon, mei ora despues e mesun guy ta bel mi, Tony listen, mi tin un sorpresa pa bo kinan. Stevie ta na riba caminda pa bin pa bin London pa e Nelson Mandela concert, anto m'a bis'el cu bo ta kinan. Anto Stevie di kine, bo sa tene ki ki bisa Tony pa mi, mi ta biniendo sin backing vocals, mi ta biniendo pa show di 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 Nelson Mandela, anto Busa Tony pa mi p'e wak p'e hasi e kor pa mi. Mi no ta sa kua pies ta bai kanta, mi mester a puntra kua pies ta bai kanta. Mi mester a bai den bai bai stad kumpra e disko, pasobra tabata un disko nobo. Bai stad kumpra e disko, antes el a puntra mi bin si mi ta tin tres amigu ku ta bon kantante pa mi laga nan dun mei ku e kor. Esei mi di ok, mi a bel dos amigu di mi, un ta tin un negano ku yama e pies tin un hit grandi. Take your time young man, mama used to say. Ma bel e di anto, bo ke men serio? Mi di, yeah serious. Anto asina mi bai kas, mi ser tene disco na su kor, pasobra e tempu ta tin ku e di bo sa bo ta graba kos ku telefon bai kuné. Korekto. Mi kuminsá kumpra disco, bai kas, train e disco, te pa mi train e harmonia di kantantenan. Mi san topa mi tal ora na stadion. Bo topa na porta, bai ku nan den kleedkamer, train ku nan den kleedkamer, anto subi stage kanta e kor pa Silvano. Wow. That's, that's, that's crazy. Wow. E ta, e ta un honor, e ta un honor. Anto e, e, e conexion abo kuné ya caba e momento el a cristaliza mas, esei a nifica algo pa bo personalmente tambe, ora. Sí, sí, claro, no mi ke men di, pa, pa, Pa colmo mi mi ta mi ta gosa e homber como como un musico como un cantante mesco mi tin hopi cantante mi ta gosa manera Peabo Bryson Nat Johnny Mathis Andy Williams hopi cantante mi ta mi ta respeta Donny Hathaway pero ora ora un hende manda Stevie Wonder bel puntra bo do me a favor do sing my backing vocals. Pero ami ta bisa pa un Stevie Wonder yama mi mi mester di un backing vocal ey mester tin algo mester ta tin un cuminsamento toh. Wel wak, bo ta bisa, bo ta sa kon e kuminsamentu ta. Mi a graba un piesa, mi a graba Stars of 45, sa e medley Stevie Wonder di hits di Stevie Wonder, Stars of 45. Anto, ta tin un show di Stevie Wonder na Hulanda, dus mi a bai, mi a wak e show. Mi a anto el a, e nan el a kanta e piesa, I just called to say I love you. Anto el a graba, el a graba e video den e, den e, den e, den e, tabata den Ahoy. Anto el bisa, el puntra nan, den, ah, mi ta tuma malu, mi ta pone boso si pasa favor. Mi ta bai, mi ta bai kanta un piesa aki, pero mi ta bai graba e video awe nochi. Dus e video aki mi ta bai usa pa, pa, pa mundial, eh. Ok, dus mi tabata nan, no? E dia despues, boso anochi mi a bai kas, anto mi ta na kas, mi tabata kansa, e mi, e dia despues, mi ta risibi un yamada di un guy ku mi konosi ku yama Otto Bater. Otto Bater bel mi di, Otto, kon ta ku bo? Hey Tony, luister, geweldig, weet ik veel. En ik, Tony, ik moet je wat vragen. Ik heb iemand voor jou hier aan de lijn. Nee, oké, okay, bon, dan pasa mi persoon na telefoon. En die persoon die komt, hello, this is Steven, this is Steven Morris. Mi di Steven Morris, mi di Steven Morris, the only Steven Morris I know, I think it's Stevie Wonder, right? En die komt, yes. Mi di, sí, mi di, oké, okay. Mi di, oké. Okay. En die komt, listen, mi ke, mi ke papia ku, mi ke topa bo awe. Anto mi di, awor mi di ku e no tuma na malu, bo no ta kere ku mi ta bai ku mi outo sali for Helmond kore bai te Amsterdam pasobra un hende a bel bisa mi ku yama Stevie Wonder. El a keda, el a keda, el a keda ketu, el a keda ketu. Anto e di ku mi, so, so what, what do you want, what do you want to tell me? Mi di, listen, for me to take my car and drive it to Amsterdam as a joke, I don't think it's a good idea. So listen, sing a song. E di mi, what mi gini sing a song, then I know it's you. El a bira kanta, el a kanta bisa, all in love is fair. Mi di, ok, mi di, ok, I, si, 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 e serio, asina mi ta. Hopi bon. Mi gini, ok, mi gini, ok, I, I, ok, I, I, I'll take your word for that. Anto di ku mi Tony, awor di ku mi Tony tene ki, mi ke bo bin Amsterdam, pero tene ki bo, mi no bisa bo, mi no por bisa bo unda mi ta sinta, den kua, na un, bo sa, pasobra ta kos peligroso. E di tene ki. Tony, Bo tin ku usa bo. Djis kortiko, pasobra nos tin ku bai sera e show. Djis Sí. kortiko pa nos Ok. round off esaki. Djis, eh, bo Anto tin asina, 30 asina, sekonden. no, anto asina mi a top'el na, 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 di Amsterdam, den un studio. Wow. Dus einan nos topo, nos topo otro, des, despues nos, nos topo einan, anto nos, ya, nos tin amistad ku ta, ya, Shen hasta aña. músiko nan ta komo. Tony, Hopi, hopi éxito. Danki pa ta un chance rato cortico cu nos, pa nos por a papia cu rato cu bo. Sigur, sigur, ta un placer. Dia 30 di januari, Tony Sherman lo ta cantando éxitonan grandi di Stevie Wonder. Cu esaki nos ta desea bo un feliz siman. Cuida curpa, Tony, nos ta topa otro despues di dal bo un call, nos ta conversa mas. Laga nos bisa, tur cos bon. Te.